Song Vanmunnom a khun lhatsaten la sang. Jesu vahchoi un. Amen. Lungset geiya dia hing kit chu. Kelngoi nou thisan a kisil ngim lou chu. Chule tha chu koima chansa thei lou ding ahi. Sehna kon nei lhatna uvin nei sil ngim tan. Tun kipah a loupi sa pan tau hite. Jesu vahchoi un. Malaya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Lungset geiya dia hing kit chu. Hallelujah. O loupi pen, hallelujah. Mipi ho dingkhom tau hite. Ka vahchoi e, Emmanuel. Vahchoina le lalna jouse. Tonsot in nanga hi e. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Vannoi mihem nam jousen jong. Vantil te toh lungkhat in lom. Nei lhatnau na thisan jal in. Salem thah tol a ka lengkhom. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, iti gildam na lungthim. Iti sandam na lungsetna. Thatheng leiya leng o ngaite. Le van pauvin seiphong jou lou. Ven, Pakaiyin ama gingte chu avelhi jingin, alungset longlouva kinem jingte chu avelhi jinge. Thina kona lhagao huhdoh peh din agelin, kel lhah teng jongle hinso tei din agoi. Ka lhagaovun Pakai angah jingin ahi, ama chu keiho panpi le luma pang ahije. Pathen thutheng simnau, inam pumpi uva dingin phatthei boh hen. Psalm number 33, 18 apat 20 chan ahi. Tuni Pathen lhachate nia kona phat, amanin phat aman ding ahin. Ani lhon diham, khat penpen hi diham, amani phat mang ding ahin, Pathen vahchoi la sa ding hi atam lheh jengin. Nungah Chichin, Nu Chongneo, Nungah Chiching, Nu Jejem, GMFDI team, Pa Thonglen, amaho cheng hi Pathen vahchoi la sa ding ahin, Pathen henga taona ana mang khom utin, nikho 809 chan gei Pathen mapuina ichan ho, chule taona manga ihung pan thei jeh in, Pathen koma kipa thu ana sei utin, Pathen thangvahna ana peute, akhatna. Anina, jing nikho le thai nikho hi ngailut tibukim lou huhhingna camp ako vei channa lhunkim jing le thai ni nikho hiding ahin, hiche hin muntina, Ukhrul lang, chule Kangpokpi lang, Moreh lang, gamla tahtah a kona hung ho hi, hung ding ho hi, jinga hi hung kipatdoh diu tahsan aumin, amaho jong damsel a ahung vailhun theina diuvin Pathen henga taona ana neipeh utin. Aban le, jani nikho counseling class vel 113na chan, Pathen in lolhing tah in mi 45 lah vel ahin, lolhing tah in chai aumin, Pathen koma kipa thu ana sei utin, pengthah ho jousen lhagao a pilhin theina dingun taona ana mang utin. Tuni Pathen lhachate ho jouse jong, tunia kimangcha ding ho jouse jong Pathen henga taona mang utin. Taochaina hi Upa Mangneo in neipeh u le kipa um inte. Ihithei dan cheh in Pathen henga taona ana mang pan taute. Hallelujah, hallelujah. Ka kipah uve Pakai, chulai mun a nangma nei thupeh dungjui uva, chulai taona mei tih khom dinga, ka nam pumpi u thalhenga vaikon jing thei dinga, nam pumpi thalhenga insung mi hijat neihin puikhom jeh uvin namin theng loupi ka thangvah uvin ahi. Hiche lai mun theng nangin nei phondoh peh u. Vantil gilou engse ho kisuh-engna mun Pakai. Hiche lai sulhu dinga agilou pa kigong jing hinla tunia nangin nei phungvuh uva nei jep hoi cheh cheh u. Hiche lai muna Pakai, hatchungnung songpi Pathen nangma, songpi banga nahung kisuna tunia Pakai, suhling hoilou hing jing hatchungnung Pathen nangma kanei khah jeh uvin namin theng loupi ka thangvah uvin ahi. Tunin nikho danga neipui bang uvin tunin jong chulai muna phat mun hin lo ding nalhacha ho jong nangin nadinpi din nakoma kahin taopeh uve. Tengle jing nikho a kipan ding ngailut tibukim lou ho kem, kagon ho nangin jinga patna Pakai, nangin kapahcha le hitia naphondoh insung mi, ka insung miteu hung vaikondoh ding ho nangin lamkah tuikah lah boina mam louva chulai muna neihin puilutpeh diu nakoma kataovin ahi. Jakai phat mun hin lo ding ho ahin, dokhanga tou ho kahiuvin kabonchauva nangin nalhagao va nei opkhum diuva kaphat ho ijakai nalungsetna khutna kahin lhandoh uve. Jana chu hatchungnung ka Pakai u Nazareth Jesu mina nakoma katao khom uhi. Amen. Phat aban chalou tin Pathen vahchoi la sa dingin nungah Chichin, Nu Chongneo, nungah Chiching, amaho cheng phat kanpe, aban ban hung kilha din. Pathen vahchoina dingin kathupui ber ti la chun sangin, asa thei thei in nasah khom diu ahi a. Sualna zawng zawng te hi miten hre reng ṭhin mah se, Lalpa nang erawh chuanin i theihnghilh si. I hmangaihna ka fak fo a, i ta ka ni e. Chatuan atan ka thiamna finna zawngte Lalpa i ta a ni. Hei hi ka thupui ber, nangma fak hi. Nangma fak hi. Pathen in ibonchauvin phattheiboh peh tauhen, kakipah e. Pathen vahchoina dingin Lhandampu'n eipuina lamlhong ti la in sa. Lhandampu'n eipuina lampi kanung ve le, ngailutna in eihuhdoh in, ngailutna in eihinpi in, ngailutna in eivekol jin. Ngailutna in eiselgu in eidonbit jin. Damlai genthei lam hahsa jong, chungmu vanlai bangin eidoh, gamthip a jong eiselbit jin. Van kipana kaneina ding, lei kipana eipeh tauve. Van hinkho mantam hetna ding, hinkho nimdan eihetsah jin. Kamai apa tepna ding jeng ahin sol in, ama tah in eijopi jin, katheina jouse ho toh jong ima hi Pathen in ibonchauva din phatthei boh peh tauhen. Eeco van chilai in nung ngangla lampia kinga MN01 AA 3984. In neite potdoh ding kigo ahin, mi lampia gari kham a khodih poi. Gatoldoh le hon kipa mintin, chule nikho dang jongle hilang inga gari inga jongle fencing khulang kai ponga nga le hon na. Boilou ding ahi. Hiche hethem dingin, kakitoldoh vaive dingin kahin hetsah e. Pathen thangvahna dingin tonsot a ding tila hin sange. Phat bana chal tautin. Pathen vahchoi la sa dingin Nu Jejem toh Pa Thonglen toh, tua Chiching chu achaina pen dingin kigong intin, kigong san nom uvin lang. Hiche sunga hin, tuni in, tibukim lou, keima dingin, ikiphalna khamkham, iti diu, inei khamkham. Anot lenlen, isel sel ho chu tunin tohdoh utin. Ajeh chu jing nikho hi, tibukim lou hoi mun tina. Ukhrul langa kona jong mi nga lang hung dingin ahi ti. Adeh in, hiche seijing lai uvin tua hung khom ho jouse, chule online a, ana ve um jongle, ikhosung uva tibukim lou um ho mopohna hin nei utin, hin tem utin, hin jol utin. Jing nikho le thai nikho kah in, tibukim lou ho hi laimuna huhhingna camp, amaho kingaisia hinkho mang ahita jeh uvin, chulai muna hin pui uva, camp a hi jaosah uva, lhagao a pengthah diu chu deisah mama jengin, ibonchauva ipan ilah khom diuvin, tepna kanei uvin. Tuin Pathen vahchoi la sa ding ho phat kanpe in, hiche sunga chun, tibukim lou huhhingna camp a ding, ikiphalna khamkham ana tohkhom utin, chule, kitepna neiya hinpe ho jouse chunga kipa thu isei uvin. Akitep a hinpe lou lai ho jong, jing le thai ni lhun kimai tah jeh a inpe diuvin jong ikitem uvin. Ape nom, apang nom ho, anchang hen lang, chini bong noi hen lang, dal hen lang, chule sum le pai hijongle, lem ahi jing nge ti toh hin sei inge kati. Pathen vahchoi la sa ding ho phat kahin pe. Hitabang phat pha eipeh uva Pa Pathen chu avelin loupina chang hen lang, Pathen vahchoina dingin kataona tila hin sange. Taona Jehovah chun, Pakai angsung kalhun jin, hibang loma igam a, si Hello, hello. Na o ana kisuh theng vo. Tulai hi, la ni seh seh hi. Avel vel a kasah jing hi, ajeh chu, ala hi, het soh kei diu kahin dei jeh a chu. A Pathen u Pakai hi kha ti toh, Kuki nam kangailut kachate ti hi. Jani hapta toh, hapta masa chu kahin sah ahitai. Akit lang le la hi kahin khel kit ding ahin, tuni chan a ahile, Kuki nam kangailut kachate ti hi avel kahin sah kit ding ahi. Hallelujah! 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 Ipu, ipau, President pa la sim kahin sah ding ahi. Kuki nam kangailut kachate kasah tauve. Leiset na phattheina sangpen kakop phattheina. Eima eitahsan jouse theina hi kape. Hijeh khel a phattheina hi um talou hel ding. Tunia kavil nau nikho hi um talou hile. Kami Israel te Canaan gam a kapui lou ding. Cross a vannoi kalhatdoh na jong umlou hel ding. Thitah Pathen hin nachang lah chu kahi ati. Nahampha uve kahung vil nau lungmong un leitiu. Nam masang u muthim thangkhal sem ho ahitai. Namau thildang kakoi tapoi nakalse diu jong. Sep talouva nachop khut jo u ahi ati. Hiche kipa nikho dalhun dalha pouvinge. Tunia kavil nau nikho hi um talou hile. Kami Israel te Canaan gam a kapui lou ding. Cross a vannoi kalhatdoh na jong umlou hel ding. Thitah Pathen hin nachang lah chu kahi ati. Nahampha uve kahung vil nau lungmong un leitiu. Pakai aphai! Phat jousen! Hallelujah! Nam sung kitomona keiman kasuhdam ding u. Napu napau gam chilsa ho kapeh kit ding u. Mun thuma ka opkhum na jong soma kape ding. Hiche lhun kahsen keiman navil jing nauvinge. Tunia kavil nau nikho hi um talou hile. Kami Israel te Canaan gam a kapui lou ding. Cross a vannoi kalhatdoh na jong umlou hel ding. Thitah Pathen hin nachang lah chu kahi ati. Nahampha uve kahung vil nau lungmong un leitiu. Laltouna sangpen a tou Emmanuel Pathen chu Seraphim ten vahchoina la ngai asahpeh jing. Hallelujah! Pathen in ibonchauva phatthei boh peh tau, kipah e. Hello. Kiphalamna kikah, ka track hung bui kit le. Jongle, Pathen in eima puihoina dungjuiya iche diu hintin. Tonsot a ding tila chu Pathen thangvahna ding sa inge. Ima jouse Pathen thilgon hi, tin la mai ute. Ka kipah thotho. Hello, hello, hello. Hello, hello. Jan nia live a na mu diu ahin hotel a restaurant a an kaneh pet uva live a kiman nu chu ahi. Leimakhong a pat an po u ahi. Chuchu an kut tiang agun chu uvin na. Hilai tahsan jeh uva katha thei lou u ahi ati ahi. Jingkah a pat a kipat a breakfast kaneh a hon. Pathen kathangvah in vantil hon akhut le keng ahen uva chua ho eikithopi u ahi. Keini dinga thil loupi tah ahin, akhut le keng ti khun akihen in, tuchan a chu an jong kaneh hon lou kitho pan a chu Pathen einga lou thei hon lou chu Pathen eivenpi hon chu kidang kasah dan chu. Pathen loupina chang hen, akhut akeng kihen a vantil hon, oi pun, nei nahenpi uvin, kakisa jou hon naipoi tia ahen u ahi. Ahi chu ahi khan lou hon aboipi jiu ahin na. Pathen loupina chang hen. Chulai mun nom am? Ha? Nom am ha am? Ahai. Ipi ti ta, ipi ti a ha nasa ta. Ha? Nom am ha am? Ahai. Ha nasa val. Ipi ti am? Chinu chu ka kia. Sisa hi tang ho. Na chu. Na pum tho jou lou ham? Na tho jou lou na. Ama hi, ilo din nati ham a? Ipi na lo? Khatvei, na thamang hi tamo. Ka bau thei lou chu me. Ha? Nei ha si val hi tamo, ka bau thei lou chu. Asam, asam. Akhu, akeng chan, ka hoi sao pi a. Hei chu asao, asam mama a chu, ka kikhai le sa a. Ating le, akhut akeng, alu ho. Ka a chan chan pi ko. Nang hi ipi pen kahe nati? Sam le. Ha? Sam le. Kicheh tah in donbut ta. Chomnu tabang ho kahi, chomnu tabang ho. Chomnu tabang ho. Sam nadei na. Sam lengnu. A in ho. Na soh theng u ngai e. Building ho ho. A in chung va in a kisa chai lou tamtah um ho ka cheng uvin. Lai chu. A in lui va. Phung la au ka cheng uvin tin. Go phung ho. A pa in a sat dal ta chu. Sat de ta, sat de ta mi chenna mun a ipi na bol ham? Iti ana chen pan tam lai chu. Amaho chen masanga ka chen eiti. Hijong la mong cheng ta ya, na ot ngai ta chu na dalha de. Chenna di dang na kihol di chu. Na het nam? Mai na tha got ham a? Iya. Iti na tha got, iti ana tha got ham? Chu bang, akum bang chu ka hepon. Asam ahung sao sao ting. Asam a chu ka kikhai. Asam jeh a na bol chu na. Asam a kikhai di di. Leng kihe a, ka sam ahoi pen ham kiti. Chinu he ka in lhang chet va cheng a. Lai chu, min nong, kei sanga, ama hi aja jo e, ajeh chu, anu le apa in nong, hiche lai mun a, Pathen kouna o, atahsan jeh na. Lai chu kei nong ka tha thei lou e. Hiche la, hiche la. Lesson lentah hi ngai diu hi na. Praise the Lord. Leimakhong langa dinga anu le apan jong nasatah a lai mun tahsan a, Pathen o, Pathen houpina, tahsan mi eihon e ti chu aphatchet. Ei vanga, a in kou va, te le mo kikah a, kimuda tuna ka sem uva, ating le, apa jong thilse ka nehsah a, neh theng lou ka nehsah e. Apa chu phone bol uvo. Apa chu phone bol uvo. Keiho na ve tau nang kikum ngai lou pi. Hiche hi ana hethem lou hon, thilha ajou poi kiti pa hi, ipi jeh a kisei ham, imanto pouvin common sense neilou jeh ham na. Ipi jeh a jou poi ti ham tile tua abol pa hi atot hilou chu. Tha dinga kabol ahi ti pa hi atahtah ahi chu. Thilha chu ajou pon tahsan u tin jui u te tina kisei hilou pi chu. Thilhan katha ding ahi, ka engbol le kasuboi e ti pa hi ajou ahipoi kiti ahin. Ajou ahilou dan dan chu Leimakhong langa pat a hahsa tenga hichelai mun hung kiti chu. Bol thu dinga jong, jousei dinga koi gam hichan a hung diham na. Thilhan atha ding, asuhnat, asuhgim pa chu, atahtah ahi, ahi jeh a chu, athoh jou lou jeh a, adam nom jeh a chu, chulai mun a hung kipui a. Hiche thilha natohna pa hi, ajou ahipoi. Hiche jou lou pa chu, atha got nalai tah pa chu eihon, Pathen mina ihuhdoh u hi chu. Itaopi uva tua hi thilha hi kiman hi chu. Jesu mina imat u hi chu. Eiho thaneina pang lou ahi. Ahina chu ama kiseisah hi chu. Ahi chulai tah chu adem hon nahet khan lou chu thilha hi mi jou ahi. Thilhan thudih aseipoi ti chu, thilhan ipi thudih asei a, ipi apha asei dem. Ahivang ama chunga thilse abol ho chu, akam tah a ama na kiphon chu. Hethei uva, ama iseidoh sah u chu. Lai ho lhem a jouse ahung hilouvin, hiche nu chunga natoh, athilbol ho chu ahung kisei. Hiche lai chu sopi Sonneo jong ana ve kit in tin tuni hi na. Ama hi amin iphah phah u le popular got tan. Ephesus bung 6 chang 1 a baihat doh kan kihoupi ponte. Chinu hi akiphat lam jeh e. Ajeh chu, keihon hitia hi kabol teng ule, ahung lhuh teng ule, khu ahin het phat teng ule, aloi hon akichat jeh le akiphat lam jeh e. Ama hi alhase jeh in, abang khat khat le, akithat boi e. Nahon nabol u chu nangah diu chu nache chu. Tahi nadalhah dem nadalhah lou ding seita. Seita, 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 seita. Tuna ipi jeh a kahung nati tai. Nikhat na chu kan mat chu na phone a. Tuna ipi bol a nahung ham seita. Seita. Ipi bol a hung nahi ham tuni. Kino ta. Ngaidam kithum a kahung e. Ngaidam kithum a kahung e. Satan thilha a kicha ahi na. Pathen masanga ngaidam kithum ngai. Nangho in, chulai hi, mi 10 kahung ahi a. Nangho in, mi get ham, mi ko ham, nei tha diu. Chuteng chule, mi khat ham, mi ni chu, in school teng hung boi ding ahi, ajeh chu, a school uva hu, Rema ma'am kiti numei khat hi, Pathen na hat hin, hiche lai chu kasuh uva, mi li la ahi, aman taona ama le, athi dih chet in, ahivangin, hiche lai muna, Pathen o ajah lou jeh a chu, khat chu ajam toh man in hijeh a chu, chunu chun, Rema ma'am chun, hiche lai a, nang hiche lai hi Pathen kou na o ajah a le, lai chu, ama jong, Pathen in lhacha a kisim ding ahin, lai chu, nei seipeh diu a school teng nu hin, khatvei, mi khat mi ni ham chu kakithasah diu, nang, lai chu, nang hi, Pathen a, Bible nasim sim jing man a chu, kathi hipoi kati diu chuteng chule, hiche lai a hi, hiche lai mun a, Pathen o najah jeh a hi, nei tha thei u ahi kati diu, lai chu Pathen in tah chu phatsah ahi. Ati a program u chu hoilou dan dan chu he. A school langa chu ni le thum tha tete kit ding piam ati nalai, gon toh gon anei nei nalai u chu na. Hiche nao vang hi ahin toh kha kit leu chu. Tua hi abon uva tha chai ding ta chu khatcha sol talou ding na. 10 lang nong jan abon uva nathi diu, khatcha nakile lou ding na, khatcha he Pathen in nakile lou diu. Nang najou nan sei le nane ding ta chu. Ama adam sunga natoh kha kit talou ding le. Kisei ta. Kajou kasei le pehpeh na kathi ding ahi. Ahivang najou nasei le nathi ding a, ama hi natoh kha kit talou ding adam sunga. Adang gam le lei nathou jao lou. Ama bol ho sese that u tele, chalo. Jesu min in. Hallelujah. In the name of Jesus. Hiche sam langa natong ho abon uva. Aloinu khat jong asam atanpi uva ahitai, adeichat na. Ahipoi, ama hin. Akitan angai e. Ajeh chu, ama chu, asam adeichat nu asao jeh a. Oh, aloinu chu asam adeichat nu, ama chu natan angai ati uve. Amin ipi ham? Ngaineo, Ngaineo toh. Ngaineo. Ningpi Hoi. Ngaineo le Ningpi Hoi jong chun asam akitan angai e. Chule tua kampi nu jong, hin puidoh vo khat nu chu jan na asam itan nu chu. Tua hi lang lhanga khu chu sam dei lhagao hin leng kit ahi. Ama jong Kangpokpi, khat. Thingbung janga pat ahi. Mongpi jang a pat ahi ama hi. Mongpi jang a. Hin pui tau chenu chu. Hiche nao a kam ana kikan pa ama jong hi Mongpi jang ho ana dam ahin. Anu hi Mongpi jang ho ahin. Tahung nu hi ama Mongpi jang a pat ahin. Nasatah Reverend pa report pe le suboi ho nasatah khat chu ahi ve amaho hi. Seisetna hilouvin. Achea ama hita hi an kuten asam hita hi an hopi u ahi tai. Asam a boi a sun a jan a aina kive a. Eihon sam hi nasatah in numei hin idei uvin na, hijongle Pathen in adei khat amin Satan in adei khat amin asam jong achi kibang lou ahi. Asam a pum hoi a kihoisah ho chu Satan in ajah ji ahi. Tangsam dei hon ikichih thei diu. Ama jong hin ta numei ni an sei teni jong chun asam akitan ngai. Ta ama jong kihoupi thei tan. Kong sop thei an hon theina pang tan Pathen ithangvah uvin. Achi le aboi ding phat na GMFDI muna hita hi kiumpi ahin. Khat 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 ta kakoi kakoi la dimset uvin aminu jong kahe gam ta he. Hana chi kum ta. Tua hi, tua hi. Tua hi. Au, amani chun. Hiche hi avet ngai hi. Aloi teni chu ajou le kiseipi nante live veu le heta min ta min hon ipi ham. Neipi Hoi toh Ngaineo. Ngaineo toh Ningpi Hoi chun na Leimakhong lang hon amu le. Khunkhun langa. Khunkhun langa. Roslyn toh. Numei khat amin vang chu kahe he. Khunkhua Roslyn jong ati kit in na. Amin pha sese chun hilai mun tahsan le tahsan lou le. Amo dinga information khat ahin na. Hiche chu Satan hon neksa katham de atiu ana kihet nu le pha e. Ahe pouve amaho in, ahe. Ahet lou diu ja kaseipiu ta chu. Non natoh go nan chi nu that go that, that phat u te na. Atahsan hih ve. Lai tahsan hih ve, ve hih uvin te ti ta. Chujongle, aminu chu melchih leu chun, ana ve hon, ahung lhun teng le hin hetante na le, hichu he na jou ji poi. Okay, okay. Jesu min in. Jesu min. Chinu koma hi, chinu khalam kom chi hin, chinu khalam kom na chi le, na sambu chinga na mat le le a. Nahoi, nahoi lai lai kape pi thi ati. Chinu khalam in koima cha sam aman kha he. Lhagao mei bou kahal hon hin sam kaman hon he. Vete, vete, chi sambu ching hilou, chi vete ipi ham chi. Nom ham chi. Hichi bou kanei ve, lhagao mei bou kanei ve, Jesu min in. Tham ta Jesu min in, hallelujah. Jesu min in, hallelujah, in the name of Jesus. Hallelujah. Chinkholam in sam amat lou, chi lhagao mei bou anei, Jesu min a, hallelujah. In the name of Jesus. Athat tau te le na phat alut sot in. Tom thon Jesu min that tau. Jesu min. Jesu min, Jesu min, in the name of Jesus. Ka lol, ka lol, aha, tan ko te, ka sam a, kin chinu, ka tha got bang in, ka sam a kikhai di sa ko tai. Ama tha got na bang ma Michael Vantil a mo e na, Pathen ei koi pe o he. Keiman thaneina kanei pon, kanei u Nazareth Jesu min a ding thu kan pe hon ta. Jesu min thatsah ta. Jesu min a thi lha bo le. Hallelujah. Hallelujah. Amin ipi ham o? Anu chu la. Amin hin dong vo. An pui ho. Hoi. O hoi. Thoudoh pai na lupna pi chu kati. Ningheikim. Ngaikim jo ham. Amin chin se han tong a hatan. Ningheikim. O. Hiti lang pia chu na kisel nei, nang nei hon de chu. Jesu thisan. Chi don ta na mas ka. Nikhat na nu tan ka kithona live a ka mat hon chu ka genthei hon dan dan chu. A thilha chu boi boi ati le le a ka lunghang. A in a an kine man lou pung 4 lha phat na chu restaurant a bu ka ga neo le bu kine pan pan a chi ka mat ken u la ka bu neo hoi langa chi ham kihe lou. Ka lunghan dan dan chu. Iti ji ham? Ama hi ong. Iti ji ham ti dan chu. Ahung kipat ding le ong. Asam a bou kisa lunggim ji ana. Adang hi ima ti ji lou chu. Asam che ba che ka sel sel jing ji na. Asam bou boipi na. Asam bou boipi ji chu. Chijeh chu ka chelhah pi hon. Kidang leu dan chu la na sam boipi dan dan chu nu lunggim leu a. School ngen a bou in a hi Pathen lungset a ima ti ji lou na. Ale, ale. Ka kipah e, mipi te ho, lang. Pathen lhacha te. Amen, amen. Ka kipah e, Pathen ka thangvah e, ho. Hallelujah. Amen. Pathen i thangvah ve. Nahin bel Pathen chun natahsan dungjuia tunia lolhinna napeh a, Pathen in nao ahuhdoh hita chu Pa Pathen i thangvah ve. Nungah Chiching, avel thum nan kou kit u te. Ahung ding jing lai in, chilang mun lang hi adap lheh tan. Koi tabang carpet bel a kihong ho, lum thet thet ho, chonom um le ngaichat um mama jeng in, achonom nom, achoh thei hi. Hello. Sah tho tho diu hen. Kipah tah in natong ute, Pakai nikho anai tai. Kilom tah in kalsong ute, Pakai nikho anai tai. Pakai Jesu Christa tahsan chate ho adingin, lungthoina le kichatna ding imacha aumpoi. Athisan manlu tah chun nang le kei eisil theng tai, atonsot, tonsot ading. Tahsanna in ding det jingin, Pakai toh kilhon jingin. Aman achate khankho ding, ijakai ahesoh na. Pakai Jesu Christa tahsan chate ho adingin, lungthoina le kichatna ding imacha aumpoi. Athisan manlu tah chun nang le kei eisil theng tai, atonsot, tonsot ading. Kicha louvin, lungthoi louvin, van gou lu din kinem in. Thina a kon tonsot hinna, Pakai Christan eipe tai. Pakai Jesu Christa tahsan chate ho adingin, lungthoina le kichatna ding imacha aumpoi. Athisan manlu tah chun nang le kei eisil theng tai, atonsot, tonsot ading. Pakai Jesu Christa tahsan Boina le kichatna ding imacha aumpoi. Athisan man tah chun nang le kei eisil theng tai. Akosung, kosung ading. Pathen thangvahna chang tahen. Pathen vahchoi la in sahpi ho jouseu, i kipapi nau vetsahna khut ana beng ute. Chulai GMFDI insung mite ho, kibukim lou ho, Pathen vahchoi la sah chu hung ki surrender louvin. Ahivang sah thotho diu ahin, amaho phat ipeuvin, ahung doh jing lai uvin, ajou a kan sei kalpet. Amasanga hi hung doh, hung doh vo, hung doh vo. Gogo holoi, Golen holoi, Bempu ho na kijil u chu na sah diu ahi. Na nu in na request u ahi. Na ki surrender vang vai thei lou di dan ahi. U Ning o ang kijah na lou sot tan. La na sah diu ahi. Carpet amasa i pha ho hi anoiya dobar in akipha in, akilah doh ni chu kidah um liu jeng in, pum vam avam in, hiche chunga chu i kitun jing u ahi. Tunin tua amul thit thet ho, khu akidei. Ajou a kasei ma bangin apang nom, achu apang nom ho kija tou tin, sa khom u te. Khat hi kahet dan in 2000 hile kilom in. Kei khat chua kapan ding ahin. Adang koi tabang apang nom ho jouse chu khom u tin. Chilang chung lang hin carpet kipha u tin. Kikhat, kikhop kikhan pha le lhep doh jia koi doh jiji ding. Camp jong hung ei tah jeh a chu chapang hon jong lupnan nei peupeu le kijen ding ahi. Achanom ho jouse avel in tipna kan nei uve. Pang nom jouse katina ahi o. Hello, hello. Nungah Ningpi hoiya um ham? Ningpi jong sol uvo. Hello, hello, hello. Hello, hello. Kaisa hi vun na kai bang min. Khongsai veng ahin, New Lamlen Centre Church KBC, chule Sunu Langching, gal masanga Pathen lachate ho toh ka kikhop nau geldoh umin, tua Pathen vahchoi la sa u. Kipapi u, vetsahna khut ha beng na beng ute. Pathen lachate ni achaina chana amani phat mang dingin phat ipe tauve. Hallelujah. Phat phatah eipeu Pa Pathen thangvahna sangpen ipeuvin. Nampi a dinga taokhom dinga, tunia amun hile, online a hile, panla ho jouse, i Pakaiu Jesu Christa minin ka ngailutnau chibai kahin peuve. Program anom mama jingin, natou khop tauvam o, nute ho? Tam jong itam uvin. Neokhat ahung dap thim tan na. Natouna ho chu, natou lumdoh diu ta chu na. Kipa umin, ipanlah dan ho, ithanop dan ho, ivetna le Pathen in nachung uva kalung alhei e, atin. Dap hen nang sa jongle, thanom tah a panlah jing pau hi Pathen a kon ahi ti muchetna ahin, avel vel in nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin. Tuna vahchoi la in sahpi ho jouse jong angaisoh kei jin. Adeh in tua chaina pen a hin sa ho chu ngailut umtah i sopi ho, tibukim lou ho. Group song chu GMFDI lapi ahin. Pa keiho dingin nakidang e atin. Akidang e, Pathen hi kidang tah ahi. Eiho ding dehdeh in akidang in, eiho dingin apha in. Music hin bol ho chu them nasah diu ham, them nasah lou diu ham? Chulai ministry a musician ho ahin, blind band ho ahiuvin. Khomu khat cha umlou ahiuve o. Ahivanga chu abona agui ho gei gei khan kisuhto le phat chomkhat ahung lut in amu lou jeh u ahin. Amu ho sanga hi, amu ho sanga amu talent ho kit u chu. Kagel a le, tuni chun kalungthim tampi ahung kilang in, ala sah lai u chun. Keima jong kakimu chen be in, koi kahi athah in kakihen in, Pathen kathangvah in. Phat khat lai a, mihem hinkho hi itobang ham, ahiloule sun le jan ipi hephalou lai a hinkho kana man lai phat ho chu in geldoh sah in. Huhdoh ngaicha, panpi ngaicha kana um lai nikho ho, lhagao a lamvai tah a, jutna ding helou banga lamvai tah a kana um lai nikho ho kageldoh in. Tunia hichan kahung lhun theina hi Pathen in kei a dingin amaho hi ana mangcha in. Miching mithem, ahiloule houlhacha thupi lentah tah, sangtah tah kiti ho kei a dinga na mangcha poi. Tunia koiman ima gel lou, don lou dai lou tobanga aning thim a, mitcho elbai na kong chat mo, mihem gam a vet dinga kidah umtah le musit umtah ho chu Pathen in tahsa le lhagao a eihuhdoh dingin amaho eina gonpeh in. Kagel a le mantam kasah in, lamdang kasah in, kalung jong ahel in. Amaho jal in tunin athah in Pa Pathen thangvahna kape e. Pathen hin ijakai abol thei in, Pathen hin anop nop amangcha thei e ti hi tunin athah in kamudoh in amaho a konin kalungthim asukha in. Panpi ngaicha kana um lai in, taona hile, tilkhouna hile, counselling hile, ipi le ana kingaicha in, ngailutna neitah a ihung taopi le lampi ihung kom u hi Pathen thilgon hita ding ham, keima vangsetna hita ding ham, kana tohkhah lou hi. Akidan dan chu kum ijat ham khat sung hi Kei jong lamvai a thi chan gei dinmun a ana ding kahi. Hia chu mantam kasah a le tunia eikigeldoh sahna pa chu thah kahin phon hin tin. Tunin Pathen in amaho jal in kei jong kahinkho eijoppeh in, kahinkho a kikhelna, penthahna kicheh tah Pathen kahin kimudoh in, kalampi amaho a konin ahung kikhel in, kalampi lui jouse kadalha thei in, lampi thah beh amaho jal in Pathen natohna lang kahung lut thei in. Tunia amasang uva Pathen in amaho amanchah a, Pathen le amaho jal a hin amasang uva hung ding thei kahi ti chu Pathen loupina dinga kahin phon ahi. Kagel le, hiche ministry hi mantam kasah e. Nahon ipi tin namu diu ham? Hiche ministry hi ana umlou hile, mihem hinkho ijat ichan diu hitam? Mihem hinkho kisem thah lou a lamvai ijat um ding hitam? Kagel a le, o, aloupi dan. Pathen in amangcha in, hiche ministry a Pathen in na kidang atong in, tuchan in Pathen in sang cheh cheh le loupi cheh cheh, loupi phonna ding amangcha in. Tunin mi hijat pi itoukhom u hi loupi lheh jeng in. Hitabang a itoukhom uva, Pathen ihoukhom uva, Pathen ithangvah khom diu hi imang a jong ana kimat phalou ahi. Pathen thilgon ahi. Ijakai kikhelsah thei, ijakai bol thei, ijakai thanei chungnung Pathen in eipuikhom ahi jal in. Amantam in. Hia chu amasa in kei kahung din masat ahi in, kani hon a phat kahin man hon ding ahi jeh in, kei kahung din lona hi, hiche ministry hung kiphu lona hi, tahsa tibukim lou hon kingaisetna anei uva, ahilou le Pathen thu hephalou va um tampi hi um ahi. Kei jong chu tibukim sel kahi a, lamvai tah kana um vang a chu, eima jong kiholdoh thei lou, khat in jong Christa jal a ngailutna nei tah a, huhdoh mong mong nge tia pan ihung lahpi jong umlou. Hiche dinmun chu ahi a le, tibukim lou ho chu iti ding tam, koin adon ding hitam? Umlou ahi. Kalungset ti jongle hen, khatvei ga kimu thutna cheng 10 ham khat ipeh u chu asangpen hung hi mai thei na. Ahilou le kah lah chu ngailu tahtah natong jong um nante, hijongle hiti liuva amaho tahsa lhagao huhdoh um theina dinga panla hi umlou ahi. Evangelist Chinkholam, Pathen lhachanu, Pathen in hitabang puhnatna anpeh a, hiche ministry ahin tundoh hi ipi jeh ham tile amaho tahsa lhagao ngailutna jal ahin. Pathen jal in kum 10 val ihung che tauvin. Boina umlou hel in tuni chan in Pathen in eihin pui galkai uvin. Hiche ministry kiphu a pat na hi kum seh le amaho dinga hi huhhingna camp kibolpeh ji ahi. Ahahsa lheh jeng e. Houbung dunga camp kibol ho jong khu bei thu hilou ahin. Chu toh chun iga gel kah le tibukim lou ho camp apumpi huhhing ma hin bol ding kiti hi thil bei hilou ahi. Hinla Pathen jal in ahung kibol jing in, tuchung hi ningkum kum masa chun gal jeh in ana kibol jom thei tapon, tu hin Pathen in akitepna bangin phat pha damna eipeuvin, camp bol thei dinmun in eikoi tauvin, Pa Pathen ithangvah uvin ahi. Akovei channa, chulai hi program lhangpi het theina diuvin chulai hi tunia highlight kahin bol nom in. Akovei channa, ngailut tibukim lou huhhingna camp 2025. Amun S Khomunnom Tuibong, Churachandpur. Aphat hi 17 to 24 November 2025 ahi. 17 ahile jing khu hung in ti tan Lhunkim hi. Ahivanga kaikhom hi 18 nilhah kipan ding ahin. Ipi jeh ham tile Lhunkim hi nini beh ahilou le boi ji hi tibukim lou ho hi. Lhunkim hi nini kaman diu hi. Ajeh chu lampi jong masang bang talou hin na. Tua hi tunia hung kipatdoh jong um ta chu. Ukhrul langa kona Sapermeina anjot diu. Chua kona khu jing le, kholanga ho sese hung kisukhom kit diu, chulanga jot kit diu. Ahin hilanga kona khu pickup gari ho toh Bolero gari ni hung kitol ding ahiuvin. Taonan ana heu hitin. Pathen jalin transportation a hi sum aliuvin. Ahivanga igon jeh uva chu gon teitei ngai. Ahung nom jouse a dinga kigong ahi. Free a, man bei a. Underpant ho, toothbrush themthem ho, apoimo, akikhel lou theilou ho, chomon hin kipoh uvin tin. Adang sese hi free a, Pathen natohna, amaho lhagao huhdohna dinga pan ilah u ahi. Gari pa jong hi Pathen hetah mi ahin, gollhang chapang khat, jan hin kakihoupi hon in ahile. Ajo chana pang dingin ama jong ahung kitimin, ama jal jong Pathen ithangvah uve. Langa kho abang abai ijat ham khat ahin tol ding ahin. Pathen henga itaopeh diu ahin tin. Program thenso ding hi Reverend Doctor Seiboi Guite. Speakers ding ho hi Founder nu Evangelist Chinkholam ahin, Reverend Jangsei Doungel, Evangelist Thanglensei, Pastor Thangkhomang. Camp Director Pa Mangcha, ushers ding hi S Khomunnom Youth Club ho, amaho hin kumseh a eina pohpeh u ahin, tu chunga jong amahon eipohpeh kit diu ahin, worship leaders ding hi Evangelist Mangboi, Nu Nenei, Nu Theithem, Nu Phaphal, musician, blind band ho. Tua music in bolpeh ho chu hung hin tin program lhangpi hetsahna kanei ahin, Bible chang lasah kitetna um ding, talent show jong um ding ahi ti chu mipi ho ina kiginna thei diuva kahin hetsah ahin. Talent show hi imu nom soh kei diu katahsan in. Iti ni pha ding ham, eihon idei dan tah nikho kigon naute. Alangkhat na chu chu eiho thu thu ahi ti jong chu kahin sei ahin. Ajeh chu hapta khat lhung kei hi program iman khom diu ahin amaho toh. Hapta khat asao behseh lou ham atiuvin. Amaho hilou. Loi le pai khat le ni ho alung adong in. Hoilanga hapta khat jong hi asit jiu ahi kati han. Ahin sit kit diu ahin ta, nei jop be peh uvin ati uva, nei jop kit diu ahi, na kigon diu. Mi kisuhto hahna. Ajat jat ahin bol khom jiu le hung satdoh jiu kho. Ngahna vai, kikhanna vai sei ji talou chu. Kithah pat ding ti kit hemo. Kikhan ni la khon athah beh a kipat ding ti pou ahin sei jiuvin. Hiche hi lunggim um tah khat jong chu ahin. Ahile kipa um dan chu alou a loupi chu na. Pathen hin ima hilou ho jong hi aloupina dingin amangcha e ti hi amaho a kona ahung mudoh ahi. Igel phah lou lou, imacha ikoi lou lou hi Pathen in amanchah ji bou chu. Eihon alen lai lai, thupi lai lai, ching athem lai lai, hijou kei dem tile hijou kei lou ahi. Pathen loupina ding ahi tengle, mi mol penpen ho, mi noinung penpen ho jong amanchah ji a, anoinung pen ho jong domsang thei Pathen ahi. Hia chu avang u apha in amaho jong hi, amun a jong jat ham khat ahung lhung tauvin. Teising a kona U Ning jong jan hin ahung vailhung tai. Ama hi ahung lhung masapen, ama toh gollhang Kakai, musician lamkaipu ahin. Amani tuni mipi hetthei khat in dinpi hon le kipa um inte. U Ning hung ding lang nakhut hin tam o lang a chun. Mipi langa nang lang kho. Numei langa, nungah lah a ama hung lhung masapen ahi. Ama ipi jeh a hung mang ham tile, lupna nom lai kichan ding. Aban le, amaho lah a hi, henu toh kei hi akihe masapen kahi, ti seitheina ding ahi. Neopi jong kho thuneipen a ikoi u ahi, lampang a hi, U Ning hi senior jo kit dan ahi. Nikhat chun akinel lhon in. Koi joh na masat lhon ham kati le. Kei joh masa kahi. Ati. Chuche chu Neopi hung thip pan ahi. Ahivang a Neopi khon alo lo lo kit hi o. Alet na len, anung nung ajui le le. Houpi na khat nu khat ahet nom ho kha Neopi akidoh kit hi. Khatvei athei da behseh in sap pao a sen chu neo pi. Garau, garau. Amanu hung lunglhai jal. Keini koma, Neopi ipi asei na ham. Kahe tahih e, nei seipeh in, ipi asei ham tile, garau, garau, ati, ati. Khat nu ho sap pao jong ahet chu. Get out, nonsense, ati le, khat nu het talou. Hung lhai jal a, garau, garau, ati, ati. Che, amaho toh kiman bom, nom a nom ji hin la. Ahi chu Pathen loupina, Pathen in, Pathen dinga pahcha lei khat hi so, ahi pi na sei ji in la. Vet nom a um thei hin, talent soh jat jat, talent anei u hi. Ai, an bol niu la khun nasa ding ahi. U Neng jong talent ahouvin. Amaho toh hin kum 10 val jen hi hinkho kan man ahi. Ka khandon lai hinkho tin. Ka phat man tam lai jouse hi. Amaho toh kan man khom ahin. Ka gel a le. Kei jong ka kingailu mama jing uvin. Dap lai le meiphu ka choi jiuva, baro chan chan ka tou jiuva. Ka nui khom jiuva, ipi ipi ka hap jiu tam. Kho ka het ji lou hin. Ahi chu talent soh jat jat anei ho hi kan maidoh hin na. Ahi chu lunghel a ma um ji, U Neng ho bang ka pi sisu ti ho bang an sei kho. Ahilou le happy happy na tai cha pho ti ho na. Kija kha talou chu tu khang a. Tua hi, atha a cho hi. Hung kitahdoh kit ding ahi in. Hia chu avangpha ve kati na hi competition, Bible chang kitetna, la kitetna, talent show ho um ding, chua hi judge dinga hi ati bukim thim tahtah kitetna, idol henlang, icon henlang, ipi ipi bol hon jong akikoudoh jou lou ho judge ho hi mo dinga hi ready sa kit chu avangphat dan u na. Chua vangphatna ho na thua hung thupi ding dan ahi, la kitetna ho jong hi. Bible chang kitetna judge in bolpeh diu hi Upa Mangneo hin, Evangelist Thinmang hin, Pa George. Amaho jong phatecha na kigong pan ta dingin kan hetsah. Mun dang judge na poh bang uva, na poh uva le na lung u vai ding. Ahung kilihlut jong um mai thei hi. Ahilou le nan beng kha pa dih chat jong hung um mai thei. Jat jat hung um ding ahi. Nangho dih dih chu phaten ana kimagin uve nang. La hi GMFDI lapi hi ding ahi, in tua an sau chu tahsa damlou te damna mun, damna. Chulai Pathen in amansahna mun lapi a kisem chu. Kitetna nei diu, judge a ipanpi diu ho jong hi artist minthang cheh ahin na. Amaho ha ngah lal mama tauvin. Artist dang ho khat le ni jong ahung kilhaset uvin. Ba keinin jaosah lou ham ati uvin. Nungah Tracy ahin, namai langa Pu Wycliffe Lunneo ahin, Pu Thonglen ahin, Pu Jeff Akai ahin, Pu KG Helun ahin. Amaho sese hi la kitetna judge eibolpeh ding ho ahin na. Amaho jong phatecha committee anei thei u le ana toukhom u hen lang. Ana kigo pan tau le ti chu ihetsah u hen tin. VIP jong akigong in, VIP ho hi lekha pe tho jing u tin na. Mess langa mo eipohpeh ding ho jong hin phon thang kating, Pu Onkholun Tolsung Haosapu ahin, Pa Thanglal, Pa Lulun S Khomonnom, Pa Thangsoi, Pa Heboi, Upa Thanga, Nu Nengboi. Amaho sese mess langa mo eipohpeh diu ahin, kipa umdan chu kitup chat, jan lhah jong hi, jan pung 1, pung 2 chan ame diu aboipiu ahitan. Pung 2 lang chan. Jan hi chun camp sunga neh dingin bong khat akithat tan. Amaho hi lhunkim hinailou, aneh diu suhtup sa ahitan. Avangpha uvin na. Achu Moreh langa kona jong hung kitol ding ahiuvin, petrol pump neipa, ipau hin, Pathen natohna amaho hi gari ahin lahpeh a, ahung thah ding. Mo kan poh ding ahitin, Singngat langa kona jong ahin, Hitia chu mun chom chom a hung khom ding ahiuvin. Hichea hin Pathen henga taona phat seh in, ni seh in taokhomna jong na min phah jing uvin, hi in jong kipa thu kan sei in, tunin jong taona na kop kit utin, phat seh a taona kop diu, ajeh chu Pathen in tahsa i vetna le musit um tah hijongle i lhagao u hi a itna kibang ahi. Vangam nikho teng le mitcho elbaina kong chat mo um talou ding ahi. I hung kibah diu ta chu. Evangelist nun asei jin, ahung kapdoh jin. Akum akum a kahung chen khom vang uva mitcho ho hi tahsa mel a kimuto nailou. Pohnatna ama um. Ahin, amaho jong hin imu nom jiu chu. Tua jong hin imu nom diu hin. Amu theilou chu. Pohnatna ama um ahi. Hitabang hi amahon damsunga athoh u ahitai. Eihon imu thei uvin, iche thei uvin, ilhei thei uvin, itong thei nalai uvin, ivangpha uvin, ajeh eima panna mun cheh a Pathen naitoh u ahi. Ti pa hi, achaina kan seinom hintin, program lolhinna dingin taona kop u hitin, tahsa hiti ta jongle Pathen thu a ithumop uva, kipah lou ho hung kipah doh uva, penthahna anei uva, lhagao a lungmonna anei teng ule, chuchu amaho dinga chungnung pen ahi. Hichea chu hung nui thei pan jiu ahi. Khuti lou le akithat gu, akisuicide nom, akingaise. Ahilou le abang khat hi phah jou jou kit lou chu tipi kim lou ahi vanga na. Hitabanga chu amaho jong eiho seh kimangcha talou, amaho jong Pathen thu a ikimanchah khom diu ahi a chu, pan ilah khom nau hita lhon a, taona ina kop cheh diu, tahsa le lhagao ikitho khom diu a Pakai mina ikitepnau le hetsahna kan nei hintin. Chule, chomcha kipa thu tagom in tilkhouna chang khat chang ni kaseidoh nom in, ipi thu soh henlang, itobang phat in eilhun khum u jongle, hiche lai muna Pathen in taona mei ti kong dinga, nampi dinga ngansena eipeh pau, tuni chana sumit lou a eikoi pau hi, hichea pan hung la ho jouse chunga tunin athah ben Pakai min in kipa thu kan seijin. Hiche Pathen lunglheina hi, gamsung salvahna ding le namsung damna dinga, inam u kitundohna dinga, Pathen in thupeh anei jeh a, athupeh jui ho le nit ho chu phatthei aboh ji ahin. Chulai kon ipi ijat sei henlang ging jongle, eihon ihechen uve. Koi kahi kakihetchen in, koi kahi Pathen in eihetchen in ahile kalung among in. Ipi thu ging henlang, kon ipi sei jongle, hiche hoa chun kei kaboi pon. Nangho jong naboi diu katahsan pon. Iboi pouvin. Ajeh chu imuchen uvin, idingdet thei tauvin. An dong ne nei tapouve ti chu, an ham ne nei tauve ti chu Pathen in. Ajeh chu ahahsa tampi in palgal kai u ahitai. Ihung lolhin ding pau hi nasa behseh in, Satan engse hi bou chu. Hiche itum pei diu, eiho mopohna Pathen in eikoipeh u ahi. Pathen hi lhagao ahi ta lhon a, lhagao a hetkhen ding bou ahi. Chihna ihetkhen jou lou diu ahi ti ihethem tauvin. Neihechen tauvin, neihethem tauvin, nahe tauvin, nachung uva kakipah e ti chu la. Ihet thei tau chu. Ahethem lou ho dinga chu ngolhoi tah ahi chu. Mihing gam a vet dinga chu hiche lai mun chu galut pa, twi beh gadon pa jap ngei tina dinga jong kidah um tah mun hi bou chu. Aching athem umlouna. Mitcho elbaina kong chat mo, amol khip khi, tahsa gam a vet dinga kidah um tah, musit um tah ho umkhomna mun, ministry mun hi bou chu. Ahivanga Pathen in, kalung alhei e, atia le alunglhei hi chu. Ipi jeh ham itile, ngailutna kana kitohna mun ahi ti chu. Ngailutna panglou a, tibukim lou ho hitah tah, ahilou le damlou iboipi ho hitah tah, khamthei case a ho hitah tah, boipi di chi chi hilou, pi jo chi chi hilou. Nikhat jong kijou lou ding ahi. Khatvei nilhah chun pasal alen a len khat mi 10 val, 20 lang pha uvin te, an tu uvin, an domlut uvin, jan noi chun an lhohlut tho uvin. Atijat dan dan u chu. Chulai a la kajil lai tah u chun eilhun den uvin, lai kana boipi uvin, kataopi uvin, akhamse ahi tiuvin, akhamse ham katiu le, akhamse jeh hi kit lou. Asim nep um a, thilha ten ahin bol ahin. Ipi ti ham katiu le, tunin chang kaga deng uvin. Akenga chu lou pam a vadunga chu jun aga thah le. Thil ho chenna mun a aga thah kha. Alunghan dan dan a chu kathah diu ati mi chu ti pha chu. Hoilou an lhau chu kipei jeng chu ahat dan dan chu. Tha ding tujan mama katha diu ahi ti chu. Ahai jong. Amaho tija behseh an lhoh jeng u chu. Pathen kathangvah e. Ilung u adon phat le vang chun hung kilheilut jeng chu. Hiche pat tah khun gate ana kikhah hon lang hila. Aphat ahipoi, ahilou le hung hih uvin kiti le na. Alunghan di dan u, lhaset di dan u chu kati. Lhase mong mong diu chu. Alunghan di dan u. Ahivanga chu, a timing kikoi chu mi jouse boilouna dinga na, angaicha jouse hungna dinga. Ahivanga suddenly, apat tah a boi ho chu alou thei lou ahin. Ahin pui uvin, akiboipi in. Igel a le, eihon imu chen u chu la, itoh u, itham u chu ipi ham ti eihon ikihet u chu. Ahelou ho dinga chu min ngolhoi asah u chu. Drama po ahisah u chu. Koi cha mo, hichea drama hung tho nom. Sum kipe jong la hung nom hi ve ta. Video live kikapna, lim u thang ding nalai. Koima chan hichea sum lo ding jong ngap cha hi ve ta. Drama hilou pi. Enai sai lou. Hiche ho pi isei ho hi, ikisei khel gam tauvin ahile, kei kagel toh chetna kachanga hi kakichatpi ji chu. Chulai tah chu chu khol chen lou, mu chen lou, iti na pa chu na. Hichu, ikihet, ken jong kakihet chen e kati na pa chu Pathen jong eihet chen pa chu ipi ham tile, eihet chen mong mong chu. Eihet chen dan chu. Adeh deh a, tu chunga hi, nasatah a kakihet chen be chu la. Kalungsung jong apat tah jong muthei Pathen ahi ti hi. Aphot chen chu. Akipat til lai a pat a chu, adeh deh a. Hijong kikihet chen nailou, hiche chun ipi ti dan a, nalungthim chu hiti khati anti ji khu adih hi chu, kei kakisel thei ji talou chu. Man thei ahipoi antia, man thei lou lungthim kana put ji ta chu. Ken kakihet chu, ipi lungthim kaput ham. Itobang hinkho kana man ham kapen a pat jong het chu la. Tuni thuphon a hung ho lah a hin, masanga nana neh khompi, nana don khompi, nana ngol khompi ho jong ijat ham khat ahung ja ve ati. In kihelou. Ajing langa thai langa kahin hetdoh, kaloi lui ho ijat ham khat ahung ja vo chu. Nasa thei kaloi lui ho lah a, nasa von ho. Ijat ham khat hung tou uvin alung u dong. Naneh khompi ho jong ahung tou uvin, abang khat khun nanuisat ve ati. Amu chen lou jeh u chu, ken kakihet chu na. Na tuchan Pathen in nunglhuh louvin eidinpi in Pathen kathangvah e. Hitia chu, apat tah jong eihe chen a, eiphon kalah jing chu, Pathen ahin. Kon khat hi akikhol khol a le ahung nom louna hi, kahina seidoh ding ahi tia, ahina kijachat pi jeh a hung ngam lou jong um kit ahin. Hiti ho lampang isei a le tam in tin na, hinla tunia kahin tilkhouna nom chu ipi ham tile, ichepiu, ijah ho, imu ho, itoh itham ho hi ihe chen uvin, Lhagao a Pathen in hetkhenna eipeh jiuvin Pa Pathen ithangvah uve. Ahetkhen theilou ho dinga hi ipi soh jongle, ipi soh jongle, tahsan theilou ding. Amaho dinga ngolhoi cheh cheh, ngolhoi cheh cheh. Jesu Christa leiya alen lai phat na jong hiche chu ma hi. A Jesu ama tah ngel ban vannoi lhatdoh dinga hung chai ta, atahsan lou hon tuni chan a tahsan dih lou chu ipi sei diu. Lhagao a hetkhen ding bou hi. Hetkhenna eipeu Pa Pathen ithangvah uvin. Hiche a hin mun khat le ni hin simin kating achaina dingin. Tuchung eihoupi nau achaina pena 70na hi ipi ham tile, abona eihilchen soh keu chu la, pamlang thu hung ding ho jong, sunga kon jong, poa kon jong, jet le vea kon jong eihil chai keu ta chu, asei ho guilhunna dinga chu hung eodoh jiu bou chu. Chuho chu eiho ilung boi uva, ahiloule ilhahdaina diu thu aumpoi. Pathen mai bou ivet diu ahi. Keiman thutah a kahoupina joh hi nahap be uve natiuvin, nanghon nakihap thu u mihem chihna pa, hiche chu nanghon nakihap thu u le kathutah chu ahina banga seidoh talouvin, hiche nakihap be thu pa jou chun, hiche chun nangho joh nahinau hilou ham? Keima atheng kahin, athenga kavilna kathu, thutah nadouvin, kathenna ho nasubuh gam tauve, ati hi lainat umtah ahi. Kichat umtah ahi. Achaina dingin chilang ahin, ahethem ho, Pathen alunglhai dan le phattheina eikoipeh ho athah a igeldoh uva ikitilkhou theina diuvin. Ahin, tunin nakipanau hi beipontin, atonsotna kipana keiya kona hinna le hintui theng chu ahi. Keiya kon hintui theng ahi. Tunin nangho natu nacha khanga hiche phattheina hi long intin, hiche chu natu nachateuvin ahin don uva, hiche vannoi mite sanga chihna, thepna, hetna, houna ina kimelchih diu ahi. Ajeh chu Pathen kitepna hung guilhung ding ahi a chu. Houna, hiche khel lam sanga jong chu mel lamdangna, melhoina jong kapeh be ding ahi. Hallelujah. Ihung melhoi diu hi thanop am le. Tua hoilou sese vang alap lou ding ta chu. Natu nachateu ati a chu na. Mel lamdangna jong hung chang ding. Ahivanga, ei chu eiho chan sanga ikipapi diu ahi. Ahile, ei kihoi man lou a tiu tiu. Christa kipana inei phat le, imel sopau chu hoi jeng bou chu. Amel mong mong Pathen in eipeh diu ahi. Anoi langa hin mun khat. Ahin hiche chu keima thupeh ho hi nasuhmil u. Nasuhmil lou u angai e, ati kit chu. Thupeh khat um kit chu. Ka thupeh ho hi nasuhmil lou u angai e. Ajeh chu nangho keima cha, khovah a kivon chate nahi tauve. Vannoi mite muthima vahvei ho chate banga nachon lou diu ahi. Ati chu thupeh einei u ahi. Ahin veuvin, naphattheinau hi tun abonin lonkhumsah leng nanghon nangolpi uva, namathah kit diu keiman kamun, hijeh chun vannoi muthim vaipo hon, hiche vannoi muthim vaipopan nalung u ahip manga, keima lungdei nasodoh lou diu chu keiman kamui, ati e. Ahin, napoh kham diu le najo diu kham keiman kalonsah in, ahin adangse chu keiman thanei hattah maikalin nachan thei ding cheh uvin, aphat phat cha achan thei ding dol chana nahoppeh diuvin aman nachoipeh uve, ati. Pathen ithangvah uve. Chua ihet diu khat chu ipi ham tile, eima kigotna le tahsanna dungjuiya chu phattheina hi lungpan ta dinga Pathen in kot ahon ahitai. Hallelujah. Hiche toh kilhon chun phattheina changa lunglut mi tampi hetthei changin kipa thusei ahung tai. Pathen ithangvah uve. Tu jingkah ngel ngel in jong taona hung kimansah a, gari neilhanpeh in ti jong aumin, Pathen phattheina hilou ham chu chu. Ipoimo phat uva chu, apoimo phatna chu atahsanna vet le amanchahna ding ho chu adol dol a phattheina hi Pathen alun pansah ta chu. Khatvei thua alhunsah le ingolpi diu Pathen adeilou ahi. Hia chu, dingchang tah a Pathen thupeh ijui uva, init uva le, hiche phattheina hi lungpan ahitai ti hi athah a kigot theina diuva Pakai mina hiche hi kahin phondoh kit in tin. Hiche ahin, ahin, keima suhmilna ding le keima lung tilouva nachonna diuva keiman kapeh nahipouvin, keima angsunga vannoi miten lamdang sahela navetton theina diuva, ati thupi kasa mama jengin. Vannoi miten amau hi Pathen chate mong mong ahiuve, Pathen loupina asulang uvin, Pathen hi Akhohsah uvin, Pathen dei bang tah in hiche nam mite hin hinkho amang uve ti pa hi, midang hon jong hin mu thei leu khun hinkho mang leu chun tia hi, Pathen in eikou u hi bou chu. Eitun nom u hin. Keiman kapeh joh nahi ve, veuvin o, hiche lai jong hi thupi mama jing hi. Hiche lai phat na hung chang ding natu nachate sang uvin, tuni kaphattheina, lhagao va ka o ja a, kahoupina o ja a, nakol tah a ja ho hi mi hampha nahiuve. Hallelujah. Itu ichateu phatthei hung chang diu, hung lungdong diu. Hoilai a kon ham anti diu. O, kapi kapu te hon Pathen thu ana nit uva, ni hijat jat hi Pathen a ana kipeu ana tao, atiuva kitilna anei diu chu. Ipi ipu te hon nikho hijat tanglou a Pathen a ana tao le eiho jong anti diu, nikho hung um ding ahi. Kipa um dan chu. Hina hiche phattheina chang ho, melhoina, ahilou le phatthei chom chom chang ho sanga tunia Pathen in akhang akhang a um kit talou ding, koiman ajah kit talou ding ahi jeh a chu dem dem jong leu hen, nikho khat le kou kou jong leu hen, ijah talou diu ahi jeh a chu tunia agin patna ana kol tah a hung jo hi mi hampha chungnung nahiuve ti chu. Ivangphatnau tunia thah in imu uvin Pa Pathen ithangvah uve. Hia chu keima hingjing hatchungnung na Pathen u kahi, lei le van sema, thilsem jouse sema, Alpha le Omega Pathen kahi ti ngam ding hi leiset chunga koimacha umlou ahi. Hingjing Pathen khat seh, thanei chungnung, laltouna chungnunga toupa tilou, hiche kamchang mang ding hi umlou ahi. Ama tah ahi photchetna thil tampi eitohpeh uvin, eiseipeh uvin, eimusah uvin, eimangcha uve. Tunin jong loupina eimu uve. Eiho thahatna ahipon, Pathen thahatna ahi. Chuho jouse pumin mailama jong thanom tah a hiche sanga hapan cheh dingin ibonchauvin Pakai minin tepna kahin nei e. Hichan chu kei phat hin tin, kakhel nam le Pakai minin kingaidam u hitin, nabonchauvin Pathen in phattheina boh soh kei tauhen, kakipah e. Anom in a, hoipo chun kiphat lam lou hin chai jing le athua thupi ding ahin. Akiphat lam in phat ana hoi in. Itaokhom nau hin nangho jong nachim ji pouvin, angai ho jong akichim pon. Hilai muna dingdoh sunsun jong hi imuhsan jina. Ei hile mi hile nom ji val. Hiti hijeh chun insung langa hui tou a ingai didi kho nom a nom ahin. Nalasah ho na o jong hung koi ham tah window langa hung kilhai a hung kive ji. Lasa ho jong na o kikhel cheh cheh jing a nom a nom jing ahi. Atang chu phat chi lam kihelou e pu thusei chu kangai nom in. Ahung tou le kakin mang ding chan hin sei nalai le katin. Itou nau chu neokhat vachap ding ahitan. Hichong chu Pathen phasah la lum that that hung tou kit nau ten phalbi la dap ding mong ahin na. Nipi la sa ding mong ahin. Hicho chu jou lou hi le hin asat le sa tou ding adap le dap ma tou ding ti chu kigel lhah ngai hicho. Kiphat lam le kilal jin. Oi pun sei ding chang an sei in. Laimuna ministry chungchang le ijakai Pathen phatna ipui dan ho. Alhingset tan sei be ding aumpon. Chate ho dinga jong tuchan itao bang uva chu. Keini ahung lhun kim tokah uva kalung hon gim ji ahin na. Sei thei lou, abang abai a hung lhung ding abon uva sil thei sil ding, asam tan thei tan ding, atin tan thei tan ding, sehcha paicha toh kitho jia kitan ji. Kalunghang jin an kuteu koma, iti navah ji mong mong uva, ita hi navah ji ham katin kalung ahang ji. Atibukim lou van kivekol jou lou chu, tibukim lou vetkol chu hah mong mong ahin. Seilou a het ding ahi jengin. Ahung dammo khu hah dehset ahi, ahung dammo uva. Jingkah lhah toh kai in khel vang khu sei ding bihel ahitai. Hichu khu sei tam lou ding, isil jong khu khoh ding apon na. Toh kai in chen lona jol a hung nena isutna khat in chen kei khu mipi lhing hita ding. Cha khu ni thum chang an na lou a im ni jong um ji ahi. Hijongle chu jouse chu Pathen eingansena thanom tah a kipah tah a eibolsah thei ji chu Pathen ahi. Pathen ithangvah uvin. Thudang tampi sei ding um deh pon. Tuni hin taona point le, chule inam sung u, insung u hi igel teng le lungthim kicholna hi aumpoi. Tulai deh deh hi ipi ham. Pathen thudih ahat chan le asat chan hin Satan natohna jong ahat in. Nute pate kimkhat hi houbung a jong conduct jong pu talou, amin jong kiminphah talou, imacha jong kijang talou a, aum vanga chu chidon atilou vanga chu adon talou uva. Lungthim na tam lou tabang banga kijang a, ita kihotna umpa chu. Ale Pathen dihtah hou ihiu le iti dan a, houbung khat, kho khat na chu ta chu kihot thei ham ti pa hi. Mi tampi kipal ding dinmun in amin chu ho bang hi katilkhou khou na honin kalal honin. Langkhat na hin, Pathen in eihoupi nau aguilhunna hi, nahet nom soh kei diuvin. Hilang pa sang chun phattheina pa neo khat hin seiyin kating. Tu hapta chun, kho khat na hin, isopiu khat hin. Tukum hi Pathen thupeh dungjuiya kani lei kabol lou ding ahi ati. Nabol lou ahile nachate fee kivet in lang kum lhung a ipi naneh dem kivet in tia hi kive lhau ti chu um chu la na. Akinah loi loi lou vang chu nan ve nange, nan ve nange kiti to khat um ve to. Hiche chu lunggel nei puma hi amaho hi um ahi tauvin. Khosunga chu ama bouseh chu toh haosate bou chu kani lei bol lou. Adang sese na bol ahi. Ahile chea hin chang lei jong chu abol soh kei nauvin. Ama chang hi tin khat, tin ni, tin khat la keh tu soh kei uvin. Ahile che inaopau hin tin keh sanga themcha khat tam ti chu, tin keh ti taute na asei, themcha khat tam ite, adih themcha khat tam tiute. Tin keh sanga khu sang jep ahi ti chu. Hiche chu atu ahile, tin 100 le tin 80 le tin 5 vo doh. Achang vo a chu kaga che u ahi, eiho GMFDI te chang vo a jao u ahi. Mangcha ho loi in. Chang chu ta hi ijep mai le alung ji atiu chu aga chu. Tin keh kitu a, tin 100 le tin 80 le tin 5. Achu hoidan kiti le 90 hi ding atiu ahi. Amo thun thun u ahitai bora le le na bila kanu. Ahi ding dola kiti le 90 hi ding ahi tin mangcha chun na. Hiche chu ken ja ong kaja kha lou e. Eiho gam a na tin keh sanga tam kitu a naja kham hi apu. Kaja kha lou. Tin 100 ho jong chu thu khat hita na. 190 kiti chu tin keh a. Ahi chu akipe lou le. Adem ho kiseisah kit le Kopru pan ape hi ti kit uvin tin. Chang sempa hingjing Pathen in ape ahi, cha isopipa. Aloupi dan chu Pathen kan thangvah in na. Alou neipa kamitlhi adoh lou ve, mangcha toh kakihou ve, mangchan. Ka ding kati le, mi lou a chang tam lah jeh a ka ding jong chu ahi thei jeng. Ilou ve, mi chang den atam jeh a kakang chu ithei behseh lou khat um kit. Hijongle Pathen kathangvah chu. Pathen loupina chule. Ichate ho, service dinga taona hung mang hi tuchung gal a chun mi 200 alhing ding chan e. Hichea hin 80 val in lolhinna nei. Akidang behseh in Pathen in phatthei iboh nau ta, vannoi miten jong ahet u ta chu. Tuchunga ipa setnau jong chu, phailanga kona eng set jeh a report nasa nabol u ta. Tahai phailanga min um ho, address um ho, ihung sohdoh lou jong um. Nathu thisa ho jong kaphohdoh ding. Na. Service a amin ana um a, a cancel ho jong hung doh ding ti la hung chu, kum 10 masanga service ana bol dinga min ana pe ho, amin hung doh jong um e. Hoi Pu Mangcha ho loi jong ahiuvin. Lou asan asan lou thupi talou. Ahung doh phot phot chu apha e. Sang hi jong la khoh hi. Pathen thutep guilhun pa chu kakipah e. Chukit le, kipa da lunghan dam kahe hin. Hospital a. Tun jong kei kanu langa tou ji hin ama hi, tun oxygen akhai uvin, JNK la khun amin. Ka naopa, isa kampipa hon ka upa hospital a um uvin, kaga vil hon le, nute phabep hi lupna chung khat a natou khom uvin, imu phat na chun ikou uvin. Ipi ham kati le, taona imanpi uvin atin. Ina tiva nathum thum a chu glucose kikhai nei vam kati le, khui ni diu ahi atin. Ahile, kana le ana kun ho mo, kati le kei jong hi. Ahi chu ana seisa ahi jeh a chu kalung a um kei hi chu. Chulanga nukha a Kaoleng pa imat uva chu ana sei hi chu. Hilai a kani lei thu isei a, khamthei thu isei le, ikimuda uvin, ipuna uvin, ikivetda to uvin. Keiman hin bol nange thil kidang, hui jong kajang jiuvin, gol le dai jong kajang uvin, alei jong chu seidoh lou ding tiu e kaloi ten le tuna kaseidoh de. Oi Pu John, oi Pu John, naseidoh lou lai de he tin jong hin seidoh tang kan jot pa pha chu. Ahi chu chun henge kakun uve atiuvin. Ahile ipi ti nei uvam kati le. Kani hi, hilai hin khat aken lang peh khun khat aken, iti khun aken. Kum dang ahi ta chu keh lou ahi ta chu. Vel thum tung kah jong chu nupi, jan lhat jong nupi khat in. Vel li atheu ahi tan, avel li na chun jan khat khat akeh e ti chu mo. Ahile, achi khui na de hong chu lai ti hin iti khun akeh in, achi chu aham bat na chu chiu le. Khui khat hung leng in ta khu aga bol u ahile. Cha chu khui tampi tah hung uvin. Mi li ahi uvin, alom alom a chu ta chu atom uva. Khat nu hi athi tai ta an dalhah dan u chu. Khat ahi ve, athi tai ti nu chu in ana lhung masa pen dan. Kom langa hi tai kikili ana thula a chu na. Tai kikimai ana tapui ati chu. Hita chu ape a in hung lhai lhung ta. Thum ho jong chu athi ahin ta ta chu khohe um talou in hung lhung u na. Hichea apat masat pen nu chun jan a chun pasal alen alen khat hi buh koma dingin khui ho chu asol in gabol tang, gabol tang atin, keiho koma chun khui ho chu asol e. Hiche chu kageldoh chan hichu chea ana sei jeh a chu na. Hiche sei kit le ahilou lang hun in le ro pi kit uvin tin. Ana sei masat jeh uva chu. Hiche chu Pathen in alung alhai louva Pathen in na atoh ding teng le vantil ho le naho seh seh najah u ahipoi. Ganhing jong, thoukang jong, khaokhu jong, jucha jong, jong jong, sagol jong, sakhi jong, khui jong, abona nalou suse dinga chu gamsa jah ding. Nang suse ding, nang pat dinga ganhing jong, hiche abona chu ama thilsem ahi jeh a chu, alung alhai lou teng le aman ajang thei e ati chu. Ajou le, ape jou phat in, khui in apeng chu akipah te, ahilou le nile ro pi kit hih uvin lang. Pathen in achate angailut teng le, chikim a jah a ajep thei hi chu. Ahoupi thei hi chu. Pakai ngailutna hi chu chi o chu. Hospital a um hon jong Pakai ngailutna o ahi tiu chu. Nung bol taponge, nung kon taponge, ojapi, ojapo tiu chu. Khat nu didi chun hetna sasa, Malay a kakile ma, gu a kakon ahi. Katepu le kajipan jong hepoi a gu a kon kahi. Tun vang kon jong kon tapong katin kadam sungin bol jong bol taponge tive Pathen thangvah in um hen lang. Janhi chu kagavet hon le amaho chu ana dam uvin ana potdoh tauve. Amin u aning ka hung kilah lou jeh a chu kataopi kit hitin gavil kit tata kagalut hon le ana um tapouvin. Pathen in damna ape tauvin Pathen kathangvah in. Amaho koma chu mipi hetna kahin phon de, numo nasah uvem kati le, heu lam hin phung loi loi in kangah la le ati. Ahijeh chu kahin phon e amaho jong lunghang pouvin. Kahin permission kahin kilah a kahin phon ahin. Adem hon ulta pulta an dem u jong le amaho kihou tauvin tin. Pathen loupina pa imu pau chu kahin sei. Chule, Jalei lhou mama ho, phabep in. Ipi mong mong a, ipi mong mong iti natao uva, ja hi kathe keh jou lou tam. Hiche beh chu kakibol uva, relief camp a kium, kabat katham kakisah doh, inchen kakisem lou le, i kati diu ham ati. Ahile khat pa chu aboi tan, jani chu gamlang a dal a, Jalei a kona chu, gammang lah lang bou kajut nom e, mi nei kou ve ati chu. Mit tao hen hun tuna hung ham hung lou ham kahepoi. Taona nahung ding Pathen koma nakilhan thengsatna, nadam angai katipeh honin. Gamlah langa dalai tai Jalei alho ana. Achu an mat uva an poh lun u. Khat pang chu limsan gei ahivanga kaboi tai ti. Tu hapta sung mong mong a chu gamlah lang dal ngan chang, aboi ngan chang. Jalei a kon ngan chang, Jalei lho ngan chang ahiuvin. Hiche chu seitam umlouva, ikimuda jeh u hilou Pathen adeipoi ti chu phatchetna hi chu. Hia chu kagel in tuni hin, thupi adang lut dang katin pung ni ahung hitan, hiche laiya kapohna pen chu ipi ham tile. Tua hi Pathen in ikou lou nau hi inam u hi adam lou jeh hija, hiche chu koi ngoh diu ham kati. Gel u te. Lhani lang a che tan, ka kho ho khat ahung in nupi khat. Khamthei abol le sum abat jeh a in jong kichai ahitan, in asah thah le building min akilah ahitan. Ahung kit in lang ahin, Pathen lhacha ten khat na lhung in, apho ham apho lou ham chu kahepon. Lamka lang hi khamthei, chapang khamthei ne ho chu ahung uvin, keiho lang Kangpokpi lang ho. Boi ipi nang bol ham kati le, khulang a aman akha in lang a aman alhom jeh a kahung u ahi atiuvin. Ahile chea chun kahoupi lhon in, counseling jong kabol lhon in chapang pa chu. Hichea chun, ipi jeh a hita chu hung a ipi hung sei ham iti le, ama chu khamthei langa agent a hung pang ahitan, tumalam chun news a kavet le, amanu chu ahung kiman tan. Akimatna ding vang katao pon Pathen, kaneo laiya pat a, hitabang business ana bol a. Tuni chana ngalou a, ama khokona ne jong kamat jong um tan. Mi ijat thi ta, hiche nupi chu khanglou lai ham kati. Aji sepai hi chu. Aji pan government in lopi aman, hiche lou chang khamthei tah a boipi a agent len tah a pan a, hiche sum le pai building sofa chunga tou a anui thei chu. O Pakai, ipi lhagao ham, na lhachanu hi ka in ta kataopi. Khatvei lang pen jong tukum mun lang kathusei nan chea kasei. Hilai na lhai lele jin, hilai an ve jin, ati ji kati chu hi chu. Kangailut tah kanute dol khat chu ahivang a chun, akiman tan tu hin. Janhi chun athu ahin sei u chun, kapun alheh jing in. Ahile tuna koi ngoh diu ham, amatia khamthei a kivei ho, khamthei joh ho, ju joh ho, sepai ji jong mahi uvin a atamjo, Activa a ju po a lhai ju supply atamjo hi. Na canteen card in pen ne kajah a ding ahi tiu chu. Mi khat kajah sah le amang tai ta jo sem atah sem kahet lou. Kamansah tai tin, khat nun kadal thei tin, adal thah nu jong mang ta, amang masa nu jong mang. Hita chu cheng khat jong la lou a, athum thum phat na chu, amo masang ta kapeh le, kakinah lou ve. Peh lou di dan chu. Aman chu kakipah da ve amang tan. Hita hi ju hi ijoh uva, nang jipa kahna chu nalah a loinu jipa nadon hi chu. Ahile koi ham iti le, amaho chu houbung a, hopsom maicham pi hat ho chu. Ju joh uvin tin, Sunday ni le maicham hin pi ta ve to. Kani katan, janhi hospital a chu kalungchang ping ati chu la. Hospital a chi loi ho kaga vet peh na chu. Pasal ni kahet lhon na chu tunia hung dong lou kahe hih uvin kami het chu. Athil chu hin pon nang phat nati le, asum kapeh le phat ahile kichai chu. Molnom a pat a nahung ding hin pu ta. KG 2 man nan pu le pha ta chu adang ngai lou pu chu kitiu chu. An pu ding nu chu numei, ala go teni chu pasal. Request tabang a kanei nom chu ipi ham tile, insung le houbung adamlou jeh a chu tuna Pathen eikou hi chu. Ipi la igaljam uva ikisuhthei a chu uva, ipi la chu ilungdon kei uva, mi ingoh uva, nam nam iti uva ikap uva, anam ngailu dan dan a chu imu uva, ipi dinga ikap, nam ingailu nu le, insung le khosung chu kisem phat diu chu la. Ipi chu ikapi uva te dam kalungdong chu la. Hoilang khat na chu koi chunga chu lung u han a, ichuti lung han u ham. Inchen u chu mi nang suhboi hilou pi chu me, mi nang suhset hilou pi chu me, eima ho hiu chu me. Nute chu joh sese jong, tuhin, o, mai len tah khat kine nang kisam hen lang, o Pathen. Bazar lang a che tau. New Bazar, Old Bazar, sakhao khat kipo uvin tin, jan nang nupi ni ana toh hon khat nu chu kahet chu. Chapang ho khamthei cha ho, line a bol uva. Ti uvin tin, pi chat chat ve ta sakhao la ro uvin tin. Lamlen pang nung, parking pang nung hon tou uvin tin, i chao khangdong ho khu pi ve tau. Number 4 ne pa kam pia, athi ding phat na, hung in hung ta kapui a, hoilai lam ta kache hon le Old Bazar la. Police nu nge, police nu nge jam u te ti uva. Ipi lou. In pang khat na kakisel a, ama kachohsah la pi chat nu. Kapohnat ji chu, ajeh chu nochi ho hita ta, khamthei ne ho hita ta, ati bukim na bona iboipi ji uva chu kihe hi chu. Alou lou jong iho, ajoh jong iho, aneh jong iho, achu chu Meitei ho chunga ilung u hang chu. Igalmi te ti uva. Pathen in igal u dinga igonpi u bou chu. Amaho 100 ikap lia nang napen thah lou le pia pang dam. Hoilai hi mi nam ngailut nau kati chu o. Mi aja aja i katha chu nam ngailu kihilou pi chu. Idam diu, ibit diu, hung hi ngai diu chu nam ngailu ni chu me. Ibon mai ke Christian ihilou ham i nam pumpi uva. Tuna koima poi jong houbung sunga overdose a addict ngailou le OD a thi ho. Na vui u phat le lhacha hon gel uvin kati chu. Vangam lut teitei dinga phui nasah ma, ama a dan dungjuia na vui a, na lungthim chun Pathen chu dong tang o, jannia na vui pa, khatvei nia na vui pa chu. OD a thi chu khamthei a thi u chu. Koima pona hi o, Pakai, adam lai in kana huhdoh man tapon. Tuni hin kiphalam tah in kan sol te, Pakai ti tang un. Ipi a na jou jou na sei uva. Ama hi, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kahin vui tai. Na kom lhung teitei dingin. Iti chu lhun tadong mi thi ta chu. I Pathen hou hi kikhol phau te, adang sei pou te. Kidem dem jong angai poi e. I tohna mun chen a tahtah in tong u te kati chu. Tahbeh in tong u te. Alei jong lho dau tin, ipi dinga khamthei na jo. Chinkholam khu, tibukim lou, asin khu ka ngaisang na chu. Ka thi ma khu khamthei jo ho an pho khu ka ma e. Ipi dinga ta chu na ti ong. Jo hi tang sopi, jo hi ong na chun thi hi ve ta chun. Hi leiset a building song sagi na sa a, damun na chi ding chu, a kinup lou jeh a hung kihang hi bou chu. Adang jeh hilou pi chu me. Adang jeh hilou pi chu. Ipi khat mipi in ta kihang jong hilou pi. A kigenthei jeh a kihang jong hilou pi. Na kimuda jong hilou pi. Christian tahsan khat ihi uva. I val behseh phat uva. Hepan tuna i na mu hi eikou hi chu la. Eikou nau point a chun hung in kihouto tin tao tin tongkhom tao te kiti hi chu me. Ahile, chuchu i nop talou chu ipi jeh tile, tai a first ding pa i second sah u ta chu. Keiman jong houbung ka nei ve, houin a jong ka taona ve, houin um nai. Houin kidem hilou, na houbung kidem hilou, kiloikhomna kitaitom hilou pi chu. I houbung chia mi ho chu pengthah sah leu hen tuna kouna ngailou pi chu. Ju joh nu jong hole nati lou u. Number 4 joh nu jong hole nati lou u. Anepa jong hole nati lou u. Ka chim ta chu. Keini tia nahon lo nipi uva nisih le keini naho huhdoh dinga nipansah u ham kati. I duty u chu het u ngai chu la nale. Anam sepai hon jong het ngai chu la. Nam sepai ho di din, be di chem ho a to hin pe le, na mui kikhel hut hut di chu. Amo man na khu khuleng lung lhut kit u. Koi jong iti a pho mong mong diu. A meithal ho kicha ja kithip thu ja dung be vai be lha di lung ja. Pathen amo jong concession ape di lou di chu. Amo jong chi nam hi chu me, cha hi chu me. I het thei vai boncha kei va school kai jong, nam sepai jong, lou lou in um jong. Hiche damna dinga tuna koi kingoh ngoh vai kidem dem ham kati chu. Tuna video sem ho khun, lhagao ijat imat tauva hin post ji tang un o. Janin ju don pa pengthah tan, temten ka boipi uvin, hallelujah hin ti tang. Khut kibeng di chu me, amen ti kitao di ta chu me. Tunin KBC langa, hiche khamthei joh nupi thum hi kimandoh in, tuna pat a anga diu tai tin hin sei tang o, hallelujah kiti di chu me. Ahipoi la GMFDI a hun kai ho chu na boipi uva, nampi a dinga taona ho chu na chuti ma u ham. Ahipi chu na ma u ham kati chu mi tao uva. Aju joh ho la na ma pouvin. Alei ho la na ma pouvin. Lampi dunga na kikoi na kichop chop ho la hole nati pouvin. Ahilanga kihopi a kichop a kikoi dingin ni vegun keuvin. I lunggel pa hi khel u ngai chu, i kisem thah u ngai chu. Ataova hung ho jong lungtho nei in hung itau Pathen in amu chu. Kimitsah lou ding, kichihsah lou ding. Eiho jong thin in khui man diu. Athuphon na tahsan chu champonga na ja a, mi jouse toh kitomona na nei na ding hilou pi chu. Pathen in na houpi na thuphon Pakai o na ja a pa chu. Khuni chuna na nei a, tahsan kibena na nei a, lhagao lamkal se bena nei uva. Ngailut punna nei diu chu. Amen. Kana sei chu la. Evangelist pun kute tata, baba in kute tata, kei in kute tata. Naho chang jong a number one a na lung u na khel diu chu. Hilanga hi tola na tou diu, naho, kei in kute sese, evangelist pan kute sese, baba ten kute sese. I het thei uva. Hilanga hi na mun a, naho hinkhoa kona miten, na cha na naoteu Pathen a jang e ti amuna dinga pan na lah diu chu number one. Chule i nam chu insung cheh uva pan i lah diu chu. I lungtho puma i tou le Pathen in adeilou pi chu. Tuna i nam uva koi kingoh to uva koi ngoh u ham ka pohnat chu. Akimkhat in alei lho uva, akimkhat in ihon uva, ahonna nei ho jong kithupi sah u. Kahet khel lou le mun ni um chu. Kalungthim na chu na, kei ka report dan a kati. An hon thei ho chu va, factory anei tan. Iti le ka copy in kei jong kahon thei tadem ti pa. Hiche va chu ahile nam chu dam hen lang, phatthei kichang hen lang, imel hoi nang, kidam hen lang, inam hi khangtou hen lang, Pathen eilungset hen lang, Kuki len, Zalen gam ahilou le, eiho chu, hiche chu, hitin in bung lhahna cha chun, ikiu tol in kipeh gam tale tiu ja Pakai nom lou hi chu. Hin bu lha da nai hen kati chu kei taona. He pu patient ma da ta din tin. Tuan bu lha la, aluchang a va da ta me, kiang in kichi ta pon te. Aluchang langa ichi diu ta lang u van langa ta ho ke kara se su de. Koi ve nai thi ta du hamo. Hiche jeh a Pathen hi khongai bou chu, phatthei ni amsa ta bou chu me. Balap ta banga amsa ta bou. Hiche hung khi lha lha le, inam hi pa banga lun di ta chu. Pakai hin avet le themcha khat avat nalai ta khongai hi chu. Ami aji jang kim ngap lou chu. Ipi danga kau thu kasen le nama o. Noah chi ju chapang nu chun mi 50 kai ve kaloi ho keiho betsa ti chu. Ahile chiva chu, kau sepa Noah chi khat aga choh cha, choh nu chu kau hita chu. Ahi chi nu gacha jouse chu kau hi kit ta chu. Apun dan chu nethei va. Ahi chi kikauna kinil vai bang si na so. Keini hi acha ho min nasan hung kadoh hon a kahet ji hon chu. Kisei thei lou hi chu. Hia chu achate thengsat anu le apa kau jong um. Anu le apa thengsat achanu achapa kau jong um hita chu nahet uva. Hiche laitah chu chu iboinau chu. Kau apun dan chu kati. Nungah chapang khat hung. He pa ti chu evangelist pa koma. Kau kakisoh tan. Ka inkote vang, midang ho vang kabol ngam hih in, kanu hi bol dinga kakoi koi jing ahi ti chu. Kanu katha masat pen de. Atila kimu thei lou tuin thin le lung ho hi kamu thei in, kakicontrol la la tile. Thisan ho hi iti tam tile, lih chu kalih pan tan, mi vang kathat pan nai hi e ti. Evangelist pun koi nangapchat pen em tile, kanu kangapcha pen e. Kanu kahung nat thim le kachai le de he ti. Ahi chu atheng hiu chu. Ama kau ahi phat na chan sung mite nia pang ta chu. Nethei va. Ahi chu mi in khat na mo a gapang di ta chu. Alhunna te chu atheng na hi di chu. Ajipa chan mat di ta chu ta hi. Amani nupa chun alhunna te chan pe di ta chu. Naosen an pat ta dam, atepi an pat ta dam, atepu an pat ta dam. Ahile la anung lang na gakhol u le, anumei nu te chu anu apa chu atheng hi kit chu. Nethei va. Kau ho pun dan chu chu life a kamat hon kasei e. Lunggel ahipoi e. Suhto jong ahipoi e, tahtah pa kan sei. Akisoh ding kona hung kiphon chu kasei. Ahile khat nu jong chu hung kisoh ta. Kahung dindoh ding, kei hi lilin kahi ding sangtah kan phah de. Hei, numei ne chu thim. Hilou chu o. Heu lam kalunghal chu ta hung kap in koi ta chu chu va. Kei jong kakap, ipi dia nalunghal ham kati le. Nangho tabang kahi lai chu kangai e. Ina ti tam tua. Kajipa Jiribam langa kani tha achi a. Achi doh a pat na, kadongmapa toh kaumkhom hon inte, kadongmapa dipa kachonset hon intin le. Ama toh kaumkhom, hapta ni ham khat kaumkhom hon ija. Tua kei kalunghal inte, kei nangho tabang kahi talou ati. Kakap hon chu kei jong na kasah behseh hon. Cha thum anei. Ajipa hung lhun kah chu, ajipa hi sepsah ding, kau kisosah lou ding ta, kabuipi hon got le, kaliu hon dei ja chu hithei kit lou chu. Ahetthem lou ding ajipa chu ulta pulta, keini chu ei ngoh di chu. Nethei va, thudih kasei pen le ama chu nom lou di chu. Akhat, aboi ta ipi tim na symptom kati le. Mi ho li ding, thisan li ding, mi suboi ding, mi tha ding bouseh ilunga um in na. Akipah khat, akivet jong, akivel lel in. Alunghang khat imu jong le, akihatsah tave kitin. Kachate ho jong kavet a thin alung u kamu nehdoh ding bou kalunga um e. Hahsa tame, hahsa tame, iti kahuhdoh hon ding ama chu. Alhunna te jong atheng, amau jong atheng, ta ama theng talou chu. Hethei va thu kau fel dan, nalung u donga khat le ni nakinel nel u chu. Lungdon imu ta chu, kau pun dan jong chu chu ta chu. Ahile naote no chi ju chu. School kai talou. Ka pate koma Lamka langa dukan ka nga de, phone dukan a, pon dukan a ka tou de ka ti uva, ka kilep uva, ka hung uva, kun jil a, pon khui jil a, hilanga khu min ka kipe ji uva, chomkhat khat kun ho ka ga jil ji uva, nilhah timing ei kipe dungjuia chu ka kijoh ji u ahi. Thinglhang langa nu le pa ten na chanu teu lekha sim lou ho chu kun jil le khol jil in nang nom lou langa hin sol hih uvin ka ti chu nam min a ngailut jal a ka sei. Chapang nu chu mi 50 kai ve ti chu hichu chu rotation a kitol jiu. Tujan hi Venus Hotel a kei ka lut de hin pung 4 le ka lut ding chu a chu pung kah khat sunga kei time sunga hung lut ding chu pasal chu sagi ahi. Chuphat na chu Nu Chinkholam koma nei pui tauvin tia hilanga hung ka he, an pui lut uva. Ka boipi uva Doctor Hegin ka kou uva, ka jan uva. Hoitah a interview ka bol uva, ka jan damsah uva. Counseling ka bol uva, ka pengthah sah uva, in langa ka sol u ta. In na mu dam talou pi chu me. Ipi ham i kisei sese uva i kidem lou. Ipi dang a chu kau boi a boi a. Ipi dang a mi dem boi a boi nalai ni mi toh diu tam e. I houbung cheh uva, houbung jong ti pong kate, insung cheh u, i kisuhtum teng ule, i houbung u dam tave ta. Houbung adam teng le, i gam u dam ding ta chu. Adam ding adam masat lou jeh a i boi u. Nu le pa ten na chanu kijoh na het chu, na chapa khamthei joh na het chu la, ani i het u chu la, ipi dinga i im uva i kichat u. Oi pi ka nao tulai hi addict in tin. Boi val in tin, seidoh hin lang agun hin taopi hon o. Na seidoh lou lite hetna damdam kati chu. Biang tang o, jep tang o, na cha hi chu le pina nu ten na chate na kichat u. Aji le jin, aji nei dalha tave ta. Hiche na kikap chan na neh chan a thi ding nahi. Na thi ding ahitai bou e tonsot le tahsa. Angai ngai lou ma chu chu mai ti chun seipeh ta. Keini agu a eija ajiu chu. Amaho hetlou ding, ahetlou uva chu taopi kit ding, ka ga jol kit hon ding. Nilhah khat i naonu khat jong chu lhase kei ve ta chun. Na lhaset lou ding. Ka upa khamse tan hung hon in lang, hung houpi hon in nangni na demdem jing hon e ati. Amin keini demdem jing hon ama chu keini puiya hung chu. Na hung teitei hon de ta ka khut hon tuh liuva, kap liuva, ka che hon lou pi chu. Ka naonu ka ngailut mo jong hilou, dihlou hi chu. Ei tahsan lou ju kham ngol, ka lhun hon le ka to ka luain ho hon ding, ka taopi jong le tahsan lou ding chu ipi a pang da ham. Ahijeh chu ka che dan le naonu chu lhase kei, hung kit ham, hung kit lou ham jong ka hetapoi, na lhaset lou ding. Pathen in mopohna eipeh u chu nu le pa te insunga dinga. Nan sei dinga jole kitho diu. Houbung mission i min pat pau chu boipi dau tin, asunga lhagao chu boipiu te, houlhacha hon. Houlhacha ka het tuan chu chu boipiu te. Khamthei ju khosunga um ho chu, na het kiu kiu chu me, ipi dinga hop som a maicham chu, na lah a Pakai koma na lhan a, ipi dinga audio thi phat le, na khut ita khu na lhan a, pon kang khat a na kivon jeh a nang chu, milen tah tabang ama chu, na chung thu kitan ding chu me. I chung thu kitan ding chu me, na het thei uva. Kikhol u te, na mu kikhol u te. Alei lhou eiho, ajoh jong eiho, agent jong eiho. Nute didin, ijat uchal ham kati chu, Old Bazar lhanga nikhat ni va to chu kati chu, nu kati. Achanu toh ju asun hana. Adon ho chan achanu chu ahi lele uvin tin, ka vet nom behseh chomkhat kan vet. Sungloi le tang o, kino tang ipi na dinpi ham ati le. Khat pa chun boi, kia in koi ve, ati. Hoi pu jong ka vet nom behseh kati le. Eimi hiu chu, lutna, akhon jouse chu pai manga na. Ajang sama chun mana, Pathen na nei am na nei lou am ti di chu ka lunga um chu la. Asama chu mana lo a, Jesu na na het nam ti di chu ka lunga um. Ka ki control lal chu la, ka tisa jeng. Ati la Pathen helou ho, meilhou juju na lhanga chu, Christian ho kigol u ta. Iti na ju thei uva ta kati le, palmit nu ma he tiu chu. I ga vo a, i ga lunghan le, ei chu mi ning kap chat di dan chu. Abek ding, seijui nei u chu la mu ho chun. Ahile, ahoubung mi ho chun, i het lou ham kati chu la pastor ho chun. Akhu am tete di chu mo khu, khu neilou a hung peng chu Kuki chate um lou di chu me. KBC, KCC, ECA hi tete ding. Na Presbyterian ma UPC am hi tete di chu, chiva ju ju CC khu. Sugnu lang ahilou le, Henglep lang ahilou le, Kangpokpi lang ho hi tete di chu me. Hai hilou hiu di chu, ei pao tho lheng sat no. Pangal beh hile ka lungdam nante. Ei, mi ngan chu la ju ju ho khu na mu uva. Ahile chu chu, aga dol ho chu koi ham tile, eimi hi kit. Nilhah khat nang chu. Nidang a taona manga hung vale le bi phaicham ho khat. Hung kham. Lamlen jong chati bep ma chati a solai ta khu chi a. Chingkam khom taona manga vale le pa chu ana kham inte ka vet le ama chu hi. Ajoh jong eiho, adon jong eiho. Athi jong eiho. Hichea kham thei a sum le pai kihol ho, hingtuh ho jong chi ho. Tua no chi joh jong abon nai ho, acho jong eiho. Ahi chu chu kona sudih ding ong. Pakai in hiche chu kisudih uvin ati chu me. Hiche chu nam ngailut ati chu chu ong. Ahi chu sese chu kisempha uvin ka ngailu uve tia hung sei chu Pathen lhagao thu ahi chu. Ahi chu chu thilha ahi ati uva. Akijoh joh, akijoh so, acho cho na cho. Ahi langa hop so maicham a luna gari thao ikisun uva kal khat ikicho bou le ilung u lhai ta. Hepa lunglhai lou pi chu. Pathen lunglhai lou pi chu. Hijeh chun Kuki nam mite ka nam deilhen ka ngailut, na manthah diu ka nom poi ata Pakai in eihung kou hi. Tuna koi mopohna, miho mopohna hi. Ichateu ju don nam jong ikitho di, taopi di, iboipi diu chu. Aju imu jongle ingah diu hi chu. Sep le imu jongle ingah diu hi chu. Nilhah khat na ju hon ho kamat u. Anu pa hana hung hana chiva kamat u chu thudoh nop kei chu. Boi ju, ijat jat na hon chu nang kati le, keini hi kahat hon lou chu. Nikhat na hi 130 ho tabang kapedoh hon e ati. KG 100 le, liter 100 le liter 30 chu nisin supply kapedoh hon e ati. Gong keng keng hon. Boi na ngah nom hon lam kati le. Ahi cha sum kimu hi nom behseh a adang kibol nom talou. Adon jong adon hon, hon jong ahon hon. Liter 100 le liter 30 chu jingkah la hung la jiuvin. Ni akihon kila jing ningkah la hung la jiuvin. Ahile sum chu hoiya na kikoi tam tile bank a kikoi hih to a. Amani chu thi dih dih khat pa chu oi jong jom ta chu. Bank a na sum koi chu koi neh dan a koi ham kati le ken ka neh ahi. Na neh man kai hi e kati. Ahi langa ju hon chu ijat nei ham kati le katam mong mong vate chu kompong to va chu kakigol uva kahon u hi. Hilanga nute hon ahung lah jiuva akivei hon. Hiche chu kapeh son jiu ahi ati. Ahi chu hoa chu hoilai chu va Pathen lhagao in gam u chu op khum a. Ji kihonna lhang a chun Pathen lhagao hon natong mong mong dem kati chu. Aju kihonna chan vang kapha nai pon, no chi hol ka kaphan. Meithai ho hom kaphan, Tipukim lomna kaphan, Chaga homna kaphan. Abon vang chun kapha chin tan. Ta ka kapha lou ne ju kihonna mun chu. Iti di vam chan chu vet nom um chu. Ahon dan u vang chu kihe ha. Ipi na lha jeng kati le tu langa hi ahatna dinga lou, ahilou le sandal se ho hoiya na, hilai sandal se hung chom ho in vel dunga na, ipai ho hi. Ahi chu khu isop theng le al kit poi ti chan nian khu na. Sandal se khu kitan bung bung a ilha le ju kha chi e. Ahi ti chu adon to mo ho chu alhu asu kha ahi ti chu sandal kisemna chemical khu na, ju la a chu ilha le ahit hat dan. Aja jan lha pang chu ju don jan le pung tai pung 10 hung hi le gate hi ki strict ta chu ju kham ngen an pu diu anumei pasal. Inam u hi dam talou chu tunai pi dinga chu kidam dam u ham. Viau te boipiu te. Keini jong thang cha se le mi 200 100 na counseling team ho to ka boipiu khu ju ne sa ne no chi ju atam jo hi chu. Ka boipiu, akham angol. Kicholna di ampui e, igam u hi Pathen in einga uva ahitai kan kute. No chi jo jong apung e, ngahsah ute, panla ute. Kau jong apung e, ipi dinga kau apun chu na nama akei u ham. Kiman u chu la. Tang pasal nga kivop uva, nungah ahel uva, arep sunsun u chu kau kisoh chat chat. Sagi lang kamat hon ta chu amau chu. Pasal nga ho chu. Nungah ahol uva, phone achoi uva, avet uva, mel hoi hoi ahel uva, khat pa dinga khat ahel uva, khat pa dinga khat ahel uva. Ahi chu chu asuhset uva. Ipi dinga ta chu nabol u ham katiu le, keiho dinga ka missionary fee lou e. Naho kadeh nau, ikichu nau e, ikivet diu ahi ti. Sex a na katoh u ahi ti. Ahile chua chu numei hi sagi kamat hon ta chu. Khat nu hi akipui a, khat pan a in a, achuba koi tam a in kaholdoh ding ati uva, address jong abon a peh na chu. Sah langa um a. Agipi a jia nei a lhakhat ta chu ahin soldoh a, khat nu chu apuilut kit na, khat nu jong chu ahin soldoh a, chua hung kit na ta khat nu ampi a. Lhakhat khat lha ni ni ampi jiji ahin soldoh jiji. Acha numei ho chu chiva hung jia cha chu kahet hon chu. Hung kap jiu a pasal pa hung kibang tan, amna hung kibang tan. Ahile chi pasal nga ho chu amel u jong ahoi e ti chu nungah nu chun ahoi ahoi u ahi ti chu. Hiche chu inop teng le eipuidoh jiuva dam lang, hoilang lang, ijalen na mun ho va apuidoh uva. An lup piu le amaho chu kau kisoh ji ta. Hiche phat an kute chun kau vin abol le tanpui jiu. Amaho jong chu kau ana hi ji ta chu. Kau ana hi ji pa chu keinin kasei lou na amahon akisei u chu. Mi kamu thei tan, thisan kamu thei tan. Kaumkhom jou uva pat in, evangelist pu dia din, amun a thingphung ho nasan adoh ji. Akum alhau, afit no abon a doh. Akicheh dan nan chan ning ka abon cha kei kamu anui ji cha doh achil cha le ji. Counseling a jong kho chapang ho kho jil ji chu. Chapang mel hoi jouse kau kisoh gam ding ta hila, pa mai me. Nachanu kau e kiti le nu le pa ni thanom diu chu. Amani nahet lou pi a. Khat nu didi chu pangal pan achoh masat pen ka it dan dan chu ka kha hon ka peli hon chu la. Thum ati mo nga ti mo pangal ho. Oi pu John in a it. Ipi dinga pangal ho na kichoh so. Ei mi hi le pha dia. A pangal pa toh kaumkhom jou a pat a chu mi sunga thi hoi kamu thei tai ti. Acha chu ei mi pasal ijat ham khat kakichoh kit amanu chu na. Cha chu amin ahet khat ahin sei kit chu keini koma. Chuvang chu thi toh kahin kisei doh tapon tin. Lamkai mi het thei lentah khat chu. Ache pa chu na kakichoh chu ahin sei. Hiche pa khu kagel teng aji achang khu kamo kichat chu. Kaite ti di, achate vang lou di, ajinu chu hi di ta chu. Ahi ti ja hi keini kati hon mo ja ja. Ami a tha ngai di, ahi ti ong kilhen mong mong dam. Khat cha kakithat le mi anu apa lunghang ta di chu na. Pathen in asuhmang jong um na chu. Pathen in asuhmang um a, amaho chun gamkao in kaum ji tauve ti kit tau chu. Hiche chu thuchom kau kiso dan chu chu no chi jo apun dan chu le. Chapang nu a kona chun, henu lam khatvei chu bazar la ahung in, phone ahin bol in, henu kakipah dan, kaloi ho, 50 kati ho lah chu mi get in kei jeh in akijoh anga tauve ati. Amin u kasei doh di ti ja ham kahe hen kaloi ho mi get in nang hita nama pat chun kakichai tiuvin akijoh anga uvin tuhin in langa hung loi achule lai mun dalha a, kakiheto uvin kakipah dan kaloi ho jong kei jeh in akisem thah tauve ati. Ahivanga 30 val um nalai chu la na. Hiche chu kon ipuidoh diu ta. Chule tuna nuten lunglen tah a whisky drum napoh a gari neo a nalhai le le uva, dukan dunga nagathah uva, muntina nagathah uva, jucha ho toh nakihou uva, sector dunga nalut jiuva, sepai ho toh nadin uva, malcha hingpong nagapeh uva, nalut masat nadiuva, line nabol ho. Kamit a kamu teng le, an kane nom ji talou. La sepai sapa kaloipa, Pankaj um laiya chu, khatvei ikimupi chu, hung kakihou oi pu ta. Madam, kei kapohnat khat na me pen. Nanumei ho canteen a hung phat le, toh kasing hin chensah dan lang. Thil ho gift ho hin choisah dan lang. Chu mi nature um ahin, sepai chu mi aji cha toh kum alha kimuto lou chungle, strict tah a kium ahin, canteen a ijeh chu nalut lou lai thei pon na. Keiho nature chu la chu, keiho kivanjaipi na bui ba bui bui chu soldoh tang kati. Hilou. Nangin nasei le, hamluk Christian kahi natiuvin. Christian kihi nom keiya, na nature ho khu Christian hi nom na lunggel, nom lou na lunggel eipe ti chu. Mijol pa chu Leimakhong a, khamthei ka, camp kabolna, Hilai hin foreign mi khat hung vahlut ne tiuva, report amu phat na, kei man dinga hung chu, inquiry bol a hung na kakihet hon. Hiche molding haosa te na chu, ama chu counseling kabol paipai le, Pathen chu atahsan. Hiche va chu la ngai posting hung chu. Bible jong kape atahsan ta, ahivanga, hiche langa Lamka langa posting hung jou a pat na chu atahsan na chu mang ta. Ju hung lah ho khu, nang la ju don khamthei ne, aphapoi nati le in jong kingol ta. Ahinla hung lah khu koi dinga hung lah u ham ati. Nadon sang uva mi a dinga chi ajoh ho khun mi a dinga sep lai kiti chu hatia chal mi that gu tina ahin na. Nangho ho toh kitoh poi, keiho vang chu khoh ahi ati. Kajachat na tuni chana kakihou hon talou. Ihinkho uva chu sim ding mu lou ta chu. Phone an bol uvin, sepai duty ho khat le ni akihoupi uvin, lut masatna thei ham khat in, ti chu um chu le na. Hichu bou hi, hiti ding hi. Ahi chu nangho Pathen hi bahut bada hai ti chu, bahut acha hai ti chu. Hiche Pathen chu nahou le, ahoute chu mite vetton thei ahi ngai e. Ihinkho manpau jong na. Janin pate khat in phat ahung thum in, thupi kasei ding ahi tin. Ipi topic nasei dem pa kati hon le. Inam u kitah louna topic kasei ding, kasei ding nanom hon lou le nangin hin sei natin. Ipi ham kati hon le akhatna a. Golvah Christmas lenkhom ibol teng ule, nute pate an hon ho, tonvai ho ahilou le mi hon sa lhang thum naneh uva, lhang li asa kha uva kipoh hi bolsah pou te ati. Kum 90 mi kahi tai ti chu. Gucha tabang ahin Pathen dei pon, kiloikhomna Christmas a, golvahna a, an nehkhomna mun a, lunglhaisel a taona kimana neh vahset ding, iji chan a du le hinpui a nehsah ding, sakha uva poh pa hi, inam uva ngaote bol pou te ati. Kajipa ding themkhat, kachapa ding themkhat a sakha uva kihong, Pathen chate hin dan toh kitoh pon, hiche thu hi kasei got nahi ati. Ken minute khat in sei tang kate, nang pungkah ni nasei sanga kati. Apohnat chu, hita mi, bong khat itha le lhingset dinga, aneh u sanga poh atam le lhing ji talou, an neite ding jong anom poi ati. Chule mithi ni le akap ding le thi up ding khat cha umlou. Ikusa ni le leitol a lehset jong hi kalung adong e ati. An neh phat le mi adimset khu lungdon um e. Athi ni le khun kilehset na nang, an neh phat le khun mi pate bou chiu le ipi sem ati. Inam vai chepi diuva deisah kei ahi tapoi ti chu, request ahi ti chu. Anina a chu, thinglhang mi hiuvin, Pathen phattheiboh chate uvin, ichennau khojol a, in mun fit khat khat na iboi uva, langkhat an neh a tho themkhat ga tun koi kiti ho. Amau in lang themkhat neh, bang ileng le tham tupeh khat beh ga lai lhah jep ti ho khu, Pathen mite dinga gucha tabang in bol pou te. Imun fit khat na chun imacha boi ponte ati chu. Hiche chu galai doh teitei a, galai lhah teitei a, insah te, inlhang te, fit khat na ganeh teitei, lungchang ipu jong inam u vang ataote. Hiche jeh a kitom a, kidoi lai a, kibol a, kidal jong um e ati chu. Aching thei penpen chun fit khat chu i-ot le khat te lung alhai pou le phatah tah. Hiche fit khat na chu ipi jong kitur a mo. Lamphong phung khat akeh le dim ta dinga. Hiti ho jouse inam uva ngau tin, Pathen deipa athengpa hin um ute ati, ati sepu chun. Dihlou ham na, hiche themthem chun kinah tapou te. He, evangelist pun jong kei kan kaji. Bible in thutah le ngailutna, Pathen chate hing ding kilungset ding ati hilou ham. Thutah le ngailutna kilungset diu le chu chu umda hen ati. Sakha uva sapoh ru ho tukum, tua jong imasang uva laiya tukum mai Christmas iman diu ahin. Sa hon ding kitin. Hepu PS bong khat. CNC KNA, Oipu Jangneo bong khat. Oipu Jalman sil khat. Haosapu bong khat. Kei kabepa, Upa Thanga Molhoi a ama vohcha ni. Aijat chu tha diu chu. Ai chiva ho CC camera gup tabang a kifit lou le. Ai chiva hi nute an hon thei sese, pate an hon thei sese chu. Ni ni masanga jong lhung diu ta chu. Ani hon diu chiva hi, ti chi nai ta hi ini diu, kini chi nai ni diu, apuro mong mong umlou a khu ini diu. Khat na hung chalou that le imat doh chat diu a khu na. Ai chu chu ipa vin an sei le an kong sim diu toh kan gel le. Asa chu jat kithat dinga, inam pumpui vai ni diu chu. Alhom jong la pet ta arrange ti khat ibol kit diu na. Vohcha ni toh bong li sel khat na alhin lou jongle tha beu le kichai. Ahijeh a chu, sana dingin naha nan kinol diu. Christmas nahet nau chu na. Ben na lung kisim na nikho phat kiseidoh nailou. Changkho tot nan nei kit diu ahin. Nahet nauva. Dih ta chu, dih ta chu. Ahi chu va khu. Hol poli uva, Pathen i thangvah diu. An kong jong i um diu na, i nam pumpi uva. Gal um jongle min Pathen in achate lhamonna lungmonna eipeh u chu la. I galmite khu lungkham a thi dih diu ta ja. Eiho hi Pathen in nam pumpi uva i umpi nalai u chu. Lhamonna lungmonna eipeh nalai u. I chang ho ve ve nang, i lou ga soh ho ve mong mong, bepai jong tukum a chu, kati le besa kati le, ka khopi sanga len khat um chu la. Bepai ahung thah u chu. Ka khang in hiti ti bepai hi ka tu ro kha he atiu chu. I phattheiboh nau Pathen in nasa mong mong. Kum 30 Meitei te toh kihou hi jongle kithi hi ve ta. I gamga ho, amaho kho ducha kei vin ti. Nado ai thang lou kiti ho na. Ai, achilu put di do chu mai san ti ho bang. Aducha di dan dan ho. Betou mu, bepal mu kiti ho. Eiho ni na tha jiu ja. Achilu va dei bou ve. Amai khau kha ha run ducha ta ve. Eiho la neh seng lou a ga jing na, ta jong keiho lou langa jan lha ka chiu ta, ka de, ipi ta mo ana um in kilo jiu khu. Sijou jong, ba, khu jabap kan kipo, be jong, mang cho lou in aga mai mai meu le bor khat an mai do. As, ajim talou chu lai vet le kimu a, Pathen phattheiboh i chanpiu ga mu na. Hiche nam mite chu ti kigilit sah da da, amen. Tuna Pathen in eiva, khamthei i bol da uva, i neh da uva, i joh da uva, i thi da uva le, hepa lunglhai di ta chu. Nochi joh da uva, kau i kiso da uva. Hoitah Pathen dei a i hin uva le Pathen in i nam u atun sang de. Pathen thu hin thuguh point 10 le point 6 tabang ka nei hin Pathen phasah la kit phat la sei tang ka ting. Tilkhouna mong mong tuni dinga kan nei nom hon e, tilkhouna ti chu ipi ham thilsoh ho seidohna report tabang kan nei nom mong mong hon ahi jeh a chu kan ni hon a ka hung din hon a Pathen phattheina report chu kan pe hon ahi. Tilkhouna hi kit lang phat le nomtah in ana mang kit tau tin Pathen thuguh Pathen eipeh jong aum in na. Tuna dingin hichan chu ana hin tin. Ka kipah behseh in phat pha man tamtah eipeh Pathen i thangvah uvin phat chaina chan ahi jeh in tuhin taona point in adang nei pou tin tuni in koi i ngoh diu ham kei ti soh keu te kei na. Gal a ana ve ho, live a ho jong Jesun angailu uvin alungset uvin. Janin UK langa ho, ahilou le, ipi pi tiu ham a ke, a kung an hin gamdang min ho, ho kibai hat jou pon. Achong le Japan langa jong, Japanese te khat tong ka kihou uvin. Min vannoi hin Pathen loupina mu ta. Tuna jong ta jong live a pang uvin, anga thei tapouvin ka kihou chu, anga, Portugal, Portugal. Portugal mong mong chu um jom din na. Foreign langa hon nasatah a video call an bol jeh uva ngah thei ji lou chu. Adang a sei kipana. Oh, na hoi an ti khu kipa mam ji chu. Akam thip thei dan u khu na. Ahijeh khu foreign hon call an bol phat le keinin kang chap chap la lipstick ka kinu ji ana. Ahita ka bol ji. Japan pang chun, "Hi sister. Beautiful." An ti chu, ka ja hung cha chu. Na hoi an ti chu, vetna di ka het lou chu. Na, ki nervous thim hiu ho. Ami i hoi lou chu hesa chu, i nu neo cha kha, i na o be teng, i mai o lum peng vo. Gamdang a i potdoh le neopi toh kilo bou chu me. Ahivanga chu thalou thei dan dan o. Jan la UK langa ho tong anga thei lou ta chu ka phone chu ka koi nom talou na. Pathen phatna asei u. Na holoi na pha hi ve thuguh chu ipi dia kihon in thot lou ham ati uva. Ahi chong chu kana thot doh ta chu. Hilai hi pang u, apa ama ho nan ti ji hi ve ka lhau si ji ati. Tunin apa ama ho, pa ama te jouse jong Pathen phatthei boh u. Na he na ba pa ama te. Pa ama ho jouse jong Pathen phatthei boh in tin. A, avel a um jouse jong phatthei boh in tin. Mitsal liuva, lunghang tah a kinotdoh a pang ho jong Pathen in phatthei boh uvin ti. Matah a kisa jou jiu ta chu keini kadin ding ni le hin. A laptop a kiladoh uva diary, Bible ho phohdoh sa koi uva. Chea khu semsa jou le lhadoh paipai kit tave to. Ahi cha kisa boi ho jong Pathen in phattheina boh uvin tin. Kalunggil tah in Saipikhup khat khat kahin silpeh uvin. Damsot uvin lang. Nangho sim dinga kahin deisah chu Ephesus bung 6 chang 1. Chate ho Pakai jal in nanu le napa thun nung tia na baihat teitei uvin. I baihat u ngai i nam sung uva. Ken jong nahon jong. Amaho jal a hi kihat ahi. Ka thanopna chu jannia Assam chainu, i naonu kahin podoh a, mi kikap lih gam ding hita aman, drama ahin tho hi ahin ti chu. Ahile, kei ipi chun film tho jong lang kathip ding chu. Na, asei dan u chu. Lhagao lam film tho thei ta chu me. Hilai a hi atah atah a live tilou, kisei lou, kitong lou. Nasei sanga namu lou jong atam jo chu. Namu lou no jana nahung ji talou pi uva. Nahung ji talou pi. Pung ni pung thum a mi hung kipulut khu. Nuia gari sip kiti chu mihem a dinga hah hah chu. Kei mi gilou pen ban kanui thei le nangho jong nui thei nauvin natin. Ahah e, jan lha hung galpi soh ding chan e. Pung 2 langa mun khat a maicham taona kanei u isah. Damlou hung kipu, security ho jong ngoi lha tau. Ahung ho jong serious ta. Kaboi dan u chu kakikhoi gam ding chan uvin. Ahivang Pathen jal in damin kakichai uvin. Thil bai hilou pi chu. Nam natoh kiti chu, nam kiti hi Pathen tina hi chu nahet thei uva. Pathen in amite, achate, adeilhante, Pathen insung natoh kiti na chu nam natoh kiti chu. Pathen insunga na kitong tina chu. Hia chu Pathen in avetlhih keu ahi. Nam ngailu te, Kuki chate, nam ngailu jousen mi angailu ti chu. Ami chu nam chu hi chu. Ihet thei uva. Pathen itiu chu tuna ama namu lou. Ama kangailu chu Pathen kangailu hi chu. Kei nei ngailu chu Pathen nangailu hi chu. Hiche chu nam kiti chu. Kingailu ding, kilungset ding, nam kiti chu. Iboncha kei focus uva tup uva. Inam u Pathen in damna pena dingin taona mang u te. Ju jo khamthei ju hon nuten angah uva. Ju kijuhna lhanga khu boina lhagao alutna. Asuboi uva. Ju jo taponge Pakai tah kisurrender na dingin tao utin. Kani leiya kon ho. Khoin jong hung dal uvin tin jong in jong hung dal u hen aphai. Amaho jong adamna diuvin taopeh ute. Ani adon ho jong, ani alutna donna a-oi u, akam u akhut ho. Hiche Pakai a ti geldoh a, kisihna neina dingin tao u hitin. An dem hon jong, amit ahao Pathen in apeh a, lunggel apeh a chu an dem u ahin. Akhuti lou le Saul jong chu mi Pathen lhagao in ajah lai chu phana, lhagao dihlou hung lut phatna chu hithei talou pi chu la. Amin in lhacha, pastor, evangelist hijong leu hen. Lhagao dihlou alut phat le, mihing chun adang boipi talou, mi demna di bou boipi ahitai. Eihon mi demna di phat inei pouvin, mi boipina ding donbutna di phat jong aumpoi. Kei khat chang kave hin he jong kahe hen. Min inbox a nin thot ho khu kamu ji. Ka video laitah an ladoh uva an sei khu. Kagel ji le kanui ji ji kapachat na chu. Ei ngailu ve kati. Kaning kakah, kalim kamin jong khu CKL ipi pi, ahilou le CRS ipi pi an ham ho khu, ei ngailu nu chu la. Kei jong tulai chapang pi ho nickname kasempeh khu me. Kangailut jeh uva min kasem. Blessy kati, cha neilou kum 10 lang ho, kum 8 kum 9 ho jan a chu mi thum birthday kana man u. Kin a min kasem ji. Cha neina diuva ana kitao Pathen in apeh ho jan ni jong chu anom anom kakipa na lhum kei. Ka status a kan koi in. Amin kisempi chu le ngailut jeh a. Atuna toh di tham di helou va. Laptop toh computer toh phone a, keiho iboipi a kamin hin sem a, keiho thu hin sei a, in dem ho chu. Namu teng cha choh peh. Mah lou di chu me, ipang pa di jong kho kha lou piu. Imang jong amat lou piu. Kasam jang khat jong atheu hih ve, hole jong kati hi. Amin amu thei ngap lou, he thei ngap lou chu. O Pakai a boi ta, Sunday, Monday a boi tau chu ipi het diu. Sunday, Monday an sim thei phat le Pathen among phat thei in boh ta ve ta. Iboipi lou diu, mah, imah lou ta hilou lou jong donbut da uvin lang. Khat pa didi an comment khu, kajinei lou thu ho nasan jong an sei in. Akihahsah boi dan dan khu. Alo kipe thei jong le jat khu seidoh hih ve ta. Pathen amaho jouse jong phatthei boh ding taopiu hitin. Eiho chang jong. Imaban uva Christmas ding jong tao hitin. Jing le thai a kem ding jong tao te. Ibonchan tao tin taochaina evangelist pan in neipeh tauvin te. Ibonchan a na tao te phatchaina hita. Oh, Jesus. Hallelujah. In the name of Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Leng ho jouse leng, Pakai jouse Pakai. Ka nampi uva dinga jong eidalha lou hatchungnung Pakai nang nahi jeh in nang kahin thangvah e. Nam kiti hi nangma loupina, nang insung tina ahi. Nam kiti Christian insung ahi, ka nam u hi. Nacha kahi ve. Namelpu kahi ve. Tunin nachate nakom kahin bel uve Pakai. Loupina hung changin. Ka nam sung uva nangma hung kichoisang in. Nam taitom a dam ho suhan in. Nam ka ngailu tia. Anam mi tha ding mat ding ho jong ngaidam in damna pen. Ho nanga um chu ka dam ham ton le, nanga um e baba bonchang kei a. Nam ka ngailu ka kiti uva ka kitha to uva, ka nam uva chu ka chang le hitam. Tuni lungthim tha neipeuvin, ngaitona tha neipeuvin lang, ka nam sepai te, ka nam lamkai te jong phatthei boh in. Khamthei jong ho jong na o jasah in. Lou chang ai chang ja kihel ho jong na o jasah in. Na chi jong ho jong na o jasah in. Ka ra hitima kisa jong a gamla va ho jong nangman na o jasah in. Ka chunga kichoisang in. O hingjing hatchungnung Pathen, ka nam sunga nangma loupina hung changin. Ka la don ei sugim tauve, ei sugenthei tauve. Ka chateu ka don na pat na boi gam tai. Athi ding tampi um gam tai, nei huhdohpi lou uvin. Ka nam sunga nam ngailu kahi tia, nangma bel louva, nei thala nam galmu dinga kigel ho jong lhamonna lungmonna pen. Bible changa, mo chiman a number 4 man, ka nu man lhana va le lo jong phatthei boh in. Nangma min pana 100 200 ho la taona manga va ho jong phatthei boh in. Ka nam u nei semtupi tauvin Pakai, na komin ka tauve. Oh, hallelujah. Lungsetna le ngailutna dim ka Pau hingjing Pathen. Tuni nikho chan geiya Hinkho damna phat pha neipeh uva, adeh a tuni nikhon kanam sung uva muthim thaneina, Diabol natohna suhchimit a um theina dinga, lhagao mei tikhom dinga nathupeh nitna juiya nachate hijat neipuikhom ho toh kahung kimangcha khom uvin, nom kasauvin, namin theng kahin thangvah uve. Nalhachanu toh neipuihoi dan u le naphatnate ho seikhomin, kanam uva dingin kahung kitilkhou uvin, mihem hina seikhel seival um khat neingaidam uvin. Hung kiseidoh ho hi kanam u damna neisopeh uva, achuhna muna hi muchi phatah banga nahin kesah ding nakhut thenga kahin lhan uvin ahi. Tunin nachate pan hung la ho jouse jong athah in phattheiboh in, tahsa le lhagao a nasundim a, lhepna huipi jat kinong jongle ding jou jing thei dingin nahatna nathum a, tahsa lhagao ngaichat ho jouse jong nangman nadinpi jing diuvin nakhut a kahin vopsah kit in ahi. Kanampiu damna dinga kapanlahna ho le kataokhomna ho lungsetna eisanpeh diuvin eihuhhingpu ka Pakai u Nazareth Jesu Christa min kahung taokhom un ahi. Amen. Pathen in nabonchauvin phatthei naboh hen. Mi jouse chibai bol nom diu ahin, hijongle ikom i jit uvea kibol lou tin. Chungla lamkai ho chibai gabol sese teng bol pou te. Tulai buh sivei lai jong ahin. Ajou a kan phun, carpet chu apang nom nom. Kei toh kimuto te. Carpet hi stage chung lang jong poimon. Chule building sung langa hi abon chang kia carpet tamtah choh ding poimo ahi. Koi tabang.